Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммыт, алгыстаах санаабытын эһиэхэ ыытабыт киэҥ элэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун. Сарсыардааҥҥы сарыаллыы, санаа сырдыы сылдьыахтын, күнү баһарыаллыы, күннээх мичээр сырдыахтын. Өссө биир үтүө сарсыарда үүммүтүнэн Сахабыт сирин олохтоохторугар, истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Оннук. Сэргэх сэрэдэ күн бүгүн хайа бу ханнык оҕолор кэлэн олороллоруй диэн истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиги соһуйар буолуохтааххыт. Бүгүн оттон бырдэһиттэр диэн биэригэ эһиэхэ үлэлии кэллибит. Бу сэргэх сэрэдэ үтүө сырдаҕатын сэргэхситээри, тупсараары сыаллаах бүгүн сарсыарда Айына Татаринова. Уонна море эһигини кытта сарсыарда 7 чаастан 9 чааска диэри бииргэ тэҥҥэ буолабыт. Онну күнү доҕоттор бүгүн оттон бу күҥҥэ эһиэхэ тулаҕыт тубустун киэркэйдин, барыта санаа хоту буоллун, туппуккут тубустун, баҕарбыккыт барыта бүгүн эһиэхэ баар буоллун. Кыыллар атынар буоллаҕына бүгүн биһиги араадьыбытын итин истиҥ, күөх гранынан көрүҥ диэн буһа сырда ыҥырдаахпыт буолуохтун. Инньэ диэн тураммыт, буоларын курдук саҥа чааспытын. Кыракый тэттик сонуннарынан билигин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Ол курдук изоляцияны тутуһууга цифровой контрол олохтонуоҕа диэн суруйаллар. Саха сиригэр бэйэ изоляциятын эрэһиимин тутуһуу манааһыҥҥа цифровой контрол олохтонуоҕа. Бу туһунан бүгүн бэйэ муус устар хүрбэ биир күнүгэр вице-премьер Ольга Балабкина иһитиннэрбитэ. Маннык миэрэ быраастар уонна участковайдар үлэлэрин чэпчэтиэҕэ уонна ыарыы тарҕаныытын тохтотууга, өрөспүүбүлүкэҕэ коронавируһунан ыалдьыы ахсаана элбээһинэ дьиэ кэргэн иһигэр сутуллууттан уонна бэйэ изоляциятын режимин кэһииттэн тахсар диэн кини бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ Алдаҥҥа уонна Ленскэй бөһүөлэгэр цифровой пропусктары туһаныы саҕаламмыта этиллэр. Билигин билиҥҥи туругунан отуттан тахса пропуск бэрилиннэ, ахсааннара уларыйа турар. Салгыы Саха сиригэр Ил Дархан граннара олохтоннулар. Ил Дархан Айсен Николаев гражданскай уопсастыбаны сайыннарыыга туһаайыллар өрөспүүбүлүкэ баһылыгын граннарын олохтуур туһунан ыйааҕы бигэргэттэ. Бу туһунан Саха Республикатын ыччатын министиэрстибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Саха сиригэр Земскэй учуутал программаҕа 356 сайаапка киирдэ. Бу туһунан кылгастык салгыы билиһиннэрэбит. Саха сиригэр Бу Земскэй учуутал программа бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Бу туһунан Саха Республикаҕа үөрэххэ уонна наукаҕа министиэрстибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Салгыы экспертэр киирбит докумүөннэри сыаналыахтара уонна хас биирдии кыттааччыга бааллары туруоруохтара диэн министр Владимир Егоров бэлиэтээтэ. 2020 сыл олунньу ыйтан 356 хайаапка киирбитэ этиллэр, уопсайа 123 кыттааччы регистрацияланна. Саха сириттэн 65, атын регионнартан 58, Программа кыайыылаахтара ыам ыйын 15 күнүгэр биллиэхтэрэ диэн суруйаллар. Талыллыбыт кыттыылаахтары кытта оскуолалар 5 сылга болдьохтоох дуогабар түһэрсиэхтэрэ. Ити курдук. Салгыы Российскай Федерация бырабыыталыстыбата тыһыынча күүс биэһин аҕыс суһал көмө массыынаны эрэгийиэҥҥэ аныаҕа. Мантан 11 массыына Саха сиригэр кэлиэҕэ диэн Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бу туһунан дьаһалга муус устар уон ахсыс күнүгэр Арассыыйа премьер-миниистирэ Михаил Мишустин илии баттаабыта. Массыыналары атыылаһыы Российская Федерация Российская Федерация уонна эргиэҥҥэ эргиэн министиэрстибэтин иһинэн барыаҕа массыыналары Ford Solars Елабуга газ уонна Ульяновскайдааҕы автомобильнай собуоттар хааччыйыахтара. Бу иннинэ Россияҕа бырабыыталыстыба Россия бырабыыталыстыбата резервнэй фондатыттан 5 миллиард солкуобайы эрэгийиэҥҥэ суһал көмө массыыналарын атыылаһыыга анаабыта. Сөп күнү доҕоттор, уонатон биллэн турар бүгүн биһиги программабыт киэҥ, бириэмэбит кылгас диэби курдук уонна биллэн турар хас бу саҥа үүнэр күҥҥэ биһиги туохтан аҕыллыбытый күн-дьыл туругуттан онон бу муус устар хүрбэ иккис күнэ бу сырда саха эрин үрдүнэн хайдаҕый алгы эһиэхэ Айына Татаринова билиһиннэриэ. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэринэн муус устар сүрбэ иккис күнүгэр сарсыарда алта чаас туругунан Бэрдьигэстээххэ 12, Намҥа аҕыс, Покровскайга 14 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 12, Бороҕоҥҥо аҕыс, Майаҕа 14, Чурапчыга 11, Кириэс Халдьаайыга 15, Ытык Күөлгэ 17, Уус Маайаҕа 14 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 12, Нерюнгрига 13 градус тымныы. Бүлүү улуустарыгар Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ 5, Ньурбаҕа 3, Сунтаарга 4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 6, Сангаарга 8 градус тымныы. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 1, Ленскэйгэ 2, Өлүөхүмэҕэ 6 градус тымныы. Халыма Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 10, Орто Халымаҕа 6, Черскэйгэ 8, Уус Ньараҕа Сүрбэкки, Хонууга 8, Белай Гораҕа 4, Чокурдаахха 6 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 7, Баатаҕай Ылыытыгар Депутатскайга 5 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө 5, Сааскылаахха 7, Тиксиигэ 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар 8 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэһэр, арҕааттан 1 метр түргэннээх тыаллаах, күнүс 1-3 градус сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Инник күнү доҕоттор күн дьыл туруга бүгүн ити курдук билиспиккит курдук уонуттан бүгүҥҥү уларыйыылартан бу биһигиттэн ураты бүгүн остуолбутугар көрөргүт истэргит курдук бу бичик кинигэ кыһытыттан үрдээх интириэһинэй бу остуол оонньуулара уонна хаҥа таххыбыт кинигэлэр сыталлар оны эһиги болҕойон көрүөххүтүн сөп тускутугар туһанын доҕоттор. Онтон бүгүн биһи Айыынаны кытта иккиэннэрэ баар буолбатахпыт. Биһиэхэ режиссердар Мария Новгородова, Юрий Чекуров, итиэннэ шеф-редактор Альбина Тарабукина уонна биһиги директорбит Николай Бестинов бүгүн эмиэ биһигини кытта үлэлииллэр, биһиэхэ күүс көмө буолаллар. Онтон хас биирдии биһиги биэриибитин ырыаннан саҕалыыбыт дии Айыына. Дэрэ билигин истиэххэйин Алексей Потапов толоруутугар Ньургуһуннар диэн ырыаны. Аралдьыкка саһыын айтан тылла кэрэн арын сибэкки Ньургун, ньургуно Сырдык көҥүл ыраас чаҕылхай кыыма буолан ирбэт тоҥ үүнэр дьикти сибэкки Ньургуһуннар тыллаллар мин хонуубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар, сибэккилэр Ньургуһуннар тыллаллар, мин хонуубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар, сибэккилэр Кыдьык таанаттан сандал хааспыт бэлиэлэрэ ньургуһуннар бэт туруннан быган тахыахтарын omно оттон биһиги бу WhatsApp-пытыгар истээчилэрбит хаарыскаларын ыытааччылар биһиги тэлгэһэбитигэр номнуо ньургуһуннар быган эрэллэр диэн ити курдук элбэх ылла мырыы ааптара култуура туйгун Алексей Потапов толорутугар биһиги ньургуһуннар диэн ааттааҕырынан бүгүн бу саҥа үүммүт күнү көрүстүбүт доҕоттор. Салгыы Биллэн турар. Биһиги күн ахсын тахсар рубрикабыт. История биир күнэ. История биир күнэ. История биир күнэ. Хас биир үүнэр күн бэйэтэ туспа историялаах доҕоттор уонна билигин муус устар 22 күнүгэр араас сылларга туох бэлиэ түгэннэр буолан ааспыттарын уонна кимнээх күн сирин көрбүттэрин эһиэхэ салгыы сырдатабыт. Бүгүн аан дойдуга сир күнэ бэлиэтэнэр. Салгыы өссө бүгүн аан дойдуга секретарь күнэ бэлиэтэнэр эбит. 1737 сыллаахха Канадаҕа Квебек куоракка бастакы тимир оһоҕу туруорбуттар эбит. 1814 сыллаахха Петербург куорат историятыгар биир улахан Францияны кытта эйэ олохтоммутугар салют буолбут уопсайа 320 өттө ыппыттар эбит. Онтон 1838 сыллаахха доҕоттор аан бастаан пароход Атлантическай океаны туораабыт диэн бэлиэтэнэр. 1969 сыллаахха Хьюстоҥҥа киһи хараҕын олордор бастакы операция оҥоһуллубут диэн этэллэр. Онтон кимнээх күн сирин көрбүттэрий? Манна номнуо WhatsApp-ытыгар истээччилэрбит кинини хуруйаллар эҕэрдэлииллэр. 1870 сыллаахха революционер, большевиктар партияларын төрүттээбит Владимир Ильич Ульянов Ленин бүгүн төрөөбүт күнэ 105 сааһа. 1899 сыллаахха нуучча суруйааччыта Владимир Набоков күн сирин көрбүт. 1904 сыллаахха физик атомнай бомбаны айбыт Роберт Оппенгеймер бүгүн төрөөбүт күнэ. 1933 сыллаахха киинэ режиссера Валерий Усков күн сирин көрбүт кини Непосудин «Тени исчезают в полдень», «Вечный зов» уонна Ермак киинэлэрин устубута. Онтон 1964 сыллаахха программыыс доктор Вебтен антивируһайбыт Игорь Данилов күн сирин көрбүтэ. Саха сиригэр кимнээх күн сирин көрбүттэри бүгүн 1903 сыллаахха Саха театрын ойуулуур искусствотын төрүттээбит саха маҥнайгы үрдүк үөрэхтээх худуоһунньуга Георгий Михайлович Туралысов. 1942 сыллаахха Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха АССР үтүөлээх артыыһа Зоя Петровна Багынанова күн сирин көрбүт эбит. Итиэн оттон бүгүн киэҥ элэмэн Сахабыт сирин үрдүнэн оҕолуун сиэнниин, эбээлиин эһээлиин, ийэлиин аҕалыын бүгүн Мин төрөөбүт күнүм диэн үөрэ-көтө уһуктар туох баар бу кваристээччилэрбит эриһиэхэ Дьокуускай куораттан биһиги эһиги үрдүк сүгүрүйэн туран эҕэрдэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Уонна муус устар хүрбэкки күнүгэр төрөөбүт оҕолорго сахалыы аат иҥэрэллэр дии. Онон бу сахалыы аат биһиэхэ күнүнэн уонна суолтата баар дии Айына. Дьэрэ уоннатын бүгүн муус устар сүүрбэккис күнүгэр күн сирин көрбүт оҕолорго Айаал уонна Күбэйэ диэн ааты биэриэххэ сөп эбит. Оо, тятын эбит сыыһа бараабыт аппечакка буолбут эбит. Бүгүн Арылхан уонна Сахаай диэн ааты биэриэххэ сөп. Эй, бырастыгыныҥ, аха. Арылхан бу аат суолтата ыраас чаҕылхай, онтон Сахаайа Таҥараттан төрүттээхтин. Онон бүгүн өскөтүн эһиги төрөөбүт күннээх эбит буоллаххытына эһиги сахалыы аткыт Арылхан эбэтэр Сахаайа диэн буолуон сөп. Наһаа үчүгэй. Уон отун биллэн турар биһиги сибээстэһэр түрүпүөннэрбит эһигиги күөх экраҥытыгар таххан турар буолуохтаахтар. Аҕыс тоҕус алтын түөт, тети сүрбэҕи саҕа 18, 18 диэн биһиги WhatsApp-ыт нүөмэригэр илдьиттэргитин, сарсыардааҥы эҕэрдэлэргитин чугас дьоҥҥутугар ыытыаххытын сөп. Бэт отурунан биһиги киирэн өҥөйүөхпүт, эһиги эҕэрдэлэргитин төһө кыалларынан ааҕа сатыахпыт итиэннэ аһаҕас эфир түлүпүөн 32 11 616 32 00 616 диэн түлүпүөҥҥэ диэн кыттыһыҥ диэтэхпитинэ эрийээриҥ доҕоттор. Уонна биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ биһиэхэ сүбэлэр бааллар, сулустартан гороскопка халгыы болҕойуоххайыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Сулустар кэпсииллэр. Муус устар сүүрбэ иккис күнүгэр сулустарбыт тугу билгэлииллэрин сүбэлииллэрин истиэҕиҥ. Хой бэлиэлээхтэртэн саҕалыыбын, настырыанньаҥ уларыйа сылдьыаҕа. Былааннаабыккын ситис, соһо сыһа сылдьыма. Уустук түгэҥҥэ чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэстиэн сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥэр кыһамньылаах буолуоххун наада, уһун болдьоххо олоххун торумна. Игирэлэр, саҥа саҕалыыр дьыалаҥ уустуктардаах буолуоҕун сөп. Бу күн билсиһиилэртэн, көрсүһүүлэртэн туттун дииллэр. Рак бэлиэлээхтэргэ бу күннэри толору туһана сатааҥ, урут санаан да көрбөтөх үлэҥ бүгүн күрэс гыныа диэн этэллэр. Хахайдар, холкутук сырыт, барыны бары күрдьэрдии олус дьүккүөрдээх буола сатаама дииллэр. Кыыс бэлиэлээхтэр үлэҕин хамнаскын эрдэттэн барытын былааннаа, санаа оно оонньуурун кыана тутун. Ыйааһыннар истиилэригэр санаан күүһүнэн араас сатамматы, кыаллыбаты кыйдыыгын. Уруу аймах кыһалҕатын умнума дииллэр. Скорпион бириэмэни ыксатыма, оннук айылаах уратыны, күүстээҕи оҥорбоккун эрээри Оҥорбоккун эрээри, дьыала-куолу барыта эн туһаҕар буолуон сөп диэн сүбэлииллэр. Охчуттар, олус дьоллооххун, таптал, үөрүү, ситиһии барыта эн илиигэр. Кыра бэлэх туһах тутуоххун сөп дииллэр. Чубуку, саҥаны сонуну толкуйдаабаккын, ыһа-тоҕо кэпсииргиттэн туттун, кэмигэр сөбүгэр көрөн наадалаах түгэҥҥэ санааҕын үллэстэриҥ ордук буолуоҕа. Күрүлгэннэр бииртэн биир үлэни ылсыма, тус кыаххын билиниэххин наада, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама диэн сүбэлииллэр. Уонна түмүктүүр бэлиэлэрбит балыктар, дьоҥҥо элбэҕи эрэннэримэ, сатаан толоруоҥ суоҕа, суут-сокуон дьыалатыгар эриллибит, эриллибэт туһугар бүгүн болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Ити курдук сулустарбыт бу саҥа үүммүт күҥҥэ инник биһиэхэ сүбэлииллэр. Биллэн турартан сулустар сүбэлэрин сөптөөхтүк ылынаҥҥыт бүгүҥҥү үүммүт саҥа күҥҥүтүгэр эрэллээхтик хардыылааҥ диэн эһиэхэ биһиги баҕарабыт. Уонна биллэн турар салгыы биһиги рубрикабытыгар киирэбит. Ол эбэтэр Ырыа историята. Бүгүн биһиги ханнык ырыаны ырытыахпытый? Аха, дьара. Бүгүн Бүөккэ Бөтүрүөп толоруутугар Дэриэбинэ диэн авторскай ырыаны истиэхпит, бу ырыаны ырытыахпыт. Салгыы бу ырыаны билбэт саха суоҕа буола механабар, онон бу кыбары болҕойуккайыҥ уонна бу ырыа кэннэ биһиги ырыа авторыгар Бүөккэ Бөтүрүөбү кытта скайпынан холбонуохпут. Дэриэбинэ. Ити курдук бу ырыа 1995 сыллаахха номнуо туругун 5 сыл буолбут айыллыбыта, күн сирин көрбүтэ уонна билигин биһиги бу ырыа ханна хаһан хайдах айыллыбытай ол туһунан бүгүн билээри биһиги Дуораан студия салайааччытыгар Бүөккэ Бөтүрүөбү кытта холбонобут. Бүөккэ дорообо. Үтүө сарданан. Дорообо. Үчүгэй иһиллэбит. Иһиллэр. Баргын. Аха, үтүө сарданан истэҕин? Шулаханнык. Аха. Дорообо. Дьэ уонна бу бүгүн көрөөччүлэрбитигэр уонна истээччилэрбитигэр Дэриэбинэ диэн ырыаҕын холбоотубут уонна бу ырыа историятын биһиги билиэхпитин баарыбыт. Ханна хаһан хайдах этэй? Баһаалыста кыратык кэпсиэн буллаай. Ити туохха Анатолий Бусиков Босс диэн улахан убайдаахпыт Сергей группаҕа халааччы Ол дьиэтэ кинини кыттары дэриэбинэ альбом уһуларбытыгар кини туохтаан хаҕалаатаҕа дии. Туохха дэриэбинэ альбому уһуларбар кини ыҥыран туохха дэриэбинэ диэн ырыаҕа клип оҥоруохха диэн Майаҕа илдьэ баран онно дьэ туохха биир биир күн иһигэр уһулуннаҕа дии. Оччолорго эмиэ туох булайа. Улахан туох сценарий, туох эрэ туох локация көрдөөһүнэ диэн. Оттон буолааны идеята буолааны ким эмиэ ити уруһуйдааһыны The Boss уонна Эдуард Афанасьев диэн ити клиби оҥорбут режиссердаабыт киһи баар. Сөп. Этэ ол барахсан бүтүн биһиниттэ суох. Ини оланы телевидение альбому кини ол Эдуард Афанасьев бэйэтэ устан, бэйэтэ монтажтаан, Василий Шарины кытта монтажтаан, туохтаан уруһуй иһин уруһуйдааннар иннэ оҥорбуттара. Онтон дьэ туохха Онно туохха театрга буолуна туохха май театрын артыыстара бааллар этэ. Да бааллар этэ буола Анатолий Босиков ыҥыраннар кэлэн клипка уһуллун диэн ыҥыраннар Петр Попов, Варвара Варвара буолуо Александр Ильина диэн быһалаах этэ уонна Александр Санников диэн дуу театрын букуйдум быһалаах. Ону буолана күлээннэр иннээннэр үчүгэй туох хартыынка туох алгын эйгэ буолан биэрэннэр үчүгэй баатык уһулаас бүттэрэ уһулаас бүппүт. Бу дэриэбинэ диэн ырыаттан таххыбыта күн сирин көрбүтүн онно 15 сыл буолла дии бүкке. Мин сыыспа буоллахпына тоҕо 15 сыллаахха таххыбыта буолбу. Оннук эбит. Билиэххэ баар эбит. Көр уонна ханаппыккар махтал диэ. Бу дэриэбинэ диэн ырыаны ол ыллыы тураҥҥын дии холобура бу таһаарын иннинэ 15 сылынан бу маннык билигин даҕаны актуальнай буолуо диэн санаа баара эбитэ дуу суоҕа эбитэ дуу эйиэхэ? Били туохха тыыннаах живой группалар кэннилэриттэн дьэ фонограмманы саҥа ыллаан туохха иннини кэннин сүдү билбэккэ сылдьар киһи. Оччолорго аманын ыллаан дьэн хаҥа үөдүйэнэрэ кэмэтэ онон просто туохха хайдах маннык бэйэтэ тугунан таххаалбыта хайдах бэйэтэ маннык дьаарыстан диэн буолар маннык самотеком бараабыта. Ити фонограмма буола ким оҥорбута Петр Корнилов диэн убайбыт баара эмиэ урут хаҕалаттан бастакы уонна бастыҥ аранжировщик Петр Корнилов туохха ити Байба Хэмэнэ бастакы альбомугар кини тугун аранжировка оҥорбута. Оччолорго биһини кытта үчүгэй бадык тэҥҥэ күүстээхтик алтыһан үлэлээбитин дьэ үөрэбин Петр Корнилов махтанабын. Уонна Бүөккэ, бу билигин биллэн турар эн дьиэҕэр олороҕун уонна Дуораан студия билигин үлэ эн бу студияҕыттан биһиэхэ таххан олороҕун мин көрдөхпүнэ. Хастырата тураҥҥын эмиэ бу ырыа оҥоро олороон быһыылаах көрдөххө. Оҥоробун. Сөп. Уонна оттон бу күөх экраҥҥа көстүбүччэ, радиоҕа иһиллибиччэ дьоҥҥор баҕа санааҥ уонна кыратык дэриэбинэ диэн эт куоласкынан ылаан иһиттэрбэккин. Баллаҕай. Эрдэ диэки распевкалыны минут буолла. Хайханда батта. Көрө чэ бу туохха туох диэххэ кыһыммыт бүтэн хаас кэлэн эрэринэн халлааммыт халыйда. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин уонна этэргэ пока дьиэбитигэр олоробут. Аны буолу куспут кэлэн эрэр. Иэдээн хайда-хайда буолар дьэ. Чэ уонна туохха кус көҥүллүннэҕинэ барыгытыгар эр дьоннорго сааһыттарга булчуттарга барыгытыгар байанай баҕарабын уонна мантан оттон туох самоизоляция бүттэҕинэ күүстээх маай бырааһынньыктара шашлык машлык онтон дьэ ыһыкпыт кэни оппут онон үтүө айыны баҕарабын аныска көстүөххэ дылы уонна деревня диэн ыргыллыбыта Кып кыратык. Кып кыратык диэ. Мин кыра киидэребине мустунар гуйбу иһэбин Бору бургадан масына аттыбынан аяннада Бу туох чэйдэ? Сөбүттүү хөп болу. Сөп. Махтал болохтун. Бүөкэ яха махтал бүгүн хасырда бу холбоммуккар, дьоҥгор эргилээ көстүбүккэр ситиһилери баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күнү доҕоттор ити курдук биһиги Бүөккэ Бөтүрүөбү кытта Дуораан студия салайааччытын кытта бүгүн скайпынан холбоннубут уонна оттон бу дэриэбинэ диэн ырыа историятын биллибитти. Салгыы WhatsApp-ка кэлбит илдьиттэри ааҕыахха эҕэрдэлэр бөҕөтө кэлбиттэр. Чурапчы улууһун Чыаппара нэһилиэгин олохтооҕун Россия үтүөлээх фермерин Лыткин Николай Николаевиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эйигин тыа хаһаайыстыбатын курдук ыарахан үлэҕэ үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьаргыттан киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Баҕарабыт кырдьыыга кыайтарыма, ыарыыга ылларыма, тиит мастыы чиргил. Чиргэл буол. Эҕэрдэни кытта коллегаларыҥ Чурапчы улууһун фермердара. Салгыы өссө Үтүө сырдан эрдэһиттэр бүгүн таптыыр эһээм Иван Герасимович төрөөбүт күнэ. Эһээбэр баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны куруук күлэ-үөрэ сыры тэҕэрдэни кытта улахан сиэнин Сайыына суруйар. Аллара Бэстээххэ олорор күндү сиэн балтыбын Дичковская Ильянаны төрөөбүт күҥнэн эҕэрдэлиибин доруобуйаны үөрэххэр ситиһиилэри күн сиригэр баар бары кэрэни баҕарабыт эҕэрдэни кытта эдьиий Туйаара. Радио үлэһиттэригэр эҕэрдэ үтүө сырдыннан кэргэммин Иринаны эҕэрдэлиибин бииргэ олорбуппут 25 сылынан түөт уол оҕону бэлэхтээбитигэр махтанабын, сылдыыбын, уруубун, таптыыбын Чурапчыттан кэргэнин Аман суруйар. Ой, мин мантыкам харан хаалла. Чара? Дорооболорун күндү оҕобутун Арылханы бүгүҥҥү бүрүлээх төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Туох баар бары кэрэни үөрэхтээх киһи буолулааттын. Эҕэрдэни кытта Уус Янаттан Тумат бөһүөлэгиттэн эбээтэ Валентина эдьиийэ Муся эҕэрдэлииллэр. Итиэннэ Сибиир эҕэрдэни ааҕан тиэрдэрбин көҥүллэҥ. Бүгүн Хатаска олорор күндүтүк аныыр убаастыыр таптыыр дьүөгэбит СССР култууратын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Мария Васильевна Григорьева аҕа сааһын туолар күнэ. Мария Васильевна олоҕун доҕорунаан Петр Петровичтыын биоһунтан тахса сыл алаһа дьиэ тэринэн, үс оҕону улаатыннаран, үлэһит оҥортоон, тоҕус сиэнинэн талбыт идэлэринэн Сахабыт сиригэр үлэлээн толору олоҕунан олороллор. Биһиги 60 сылларга Улан-Үдэ куоракка култуура институтугар бииргэ үөрэммит доҕотторо эһигиннэн киэн туттабыт. Биһиги Машабыт билигин төһө да сааһырдар, холку сытыыры сымнаҕас майгылаах, киэҥ эйгэлээх, киһиэхэ истиҥ кэрэ дууһалаах саха далбар хотуна. Күндү доҕотторбут Мария Васильевна Петр Петрович эһиэхэ бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүтүнэн эҕэрдэ диэн суруйаллар. Эҕэрдэни кытта доҕотторгут култуура үлэтин бэтэрээннэрэ Слепцова Тамара Егоровна, Белоногова Екатерина Григорьевна, Дьяконова Тамара Степановна, Делляхова Мария Михайловна, Марикянова Александра Афанасьевна, Иванова Мария Егоровна уонна Тихонов Дмитрий Дмитриевич. Зоя Багынанованы далырга бииргэ үөрэммит оҕолор эҕэрдэлииллэр, таптыыбыт, ахтабыт, киэн туттабыт дииллэр. Мааҕын эппиппит курдук, бүгүн Зоя Багынанова төрөөбүт күнэ. Уонна итиэннэ отоман истээчилэрбит үгүс элбэх аардыларын биһиэхэ суруйаллар бэрт отурунна оттон хайаатар даҕаны күнү доҕоттор биһиги илэргэ киириэхпит эһигилдьиттэргитин ыытыҥ уонна бу саҥа үүммүт күнү эрдэһэттэргитте бииргэ көрсүн диэн эһигини ыҥырабыт бэрт отурунна биһиги рекламата охтуохпут уонна кэлэр биһиги программабытын кыратык билиһиннэриэххэ Айна Реклама кэннэ хэттэн арга биһиги бу биллэн турар ди быйыл оскуоланы түмүктүүр оскуола оҕолоро устудьуон буолуохтара ханна ханна хайдах тиийэн туттарсаларын билигин эмиэ толкуйдана сылдьар буолуохтаахтар оскуола кэннэ онуоха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кэлэр үөрэх дьылыгар абитуриеннарга анаан онлайн өҥө аһаҕас күннэри саҕалыаҕа. Биһиэхэ бу туһунан кэпсээри билиһиннэрэ скайп нөҥүө холбонуоҕа. Туйаара. Туйаара Павлова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет онлайн аһаҕас күннэрин бырайыагын куратора. Итиэн оттон биллэн турар бүгүн сарсыарда үгэс курдук сэрээккэбит эмиэ студияҕа баар буолуоҕа. Онон эһиги бэлэмнэниҥ, эдэрдиин эмэннин буквары күөх экраннаргытыгар болҕойоруҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Бэрт турунан биһиги хастырдан хэрээккэбитин саҕалыахпыт. Бүгүн биһиэхэ Валерий Готовцев кэлиэҕэ. Итиэннэ кэлэр чааска сонуннары истиэхпит уонна скайпынан биллэн турар быһа холбонулар баар буолуохтара. Биллэн турар үгүс саха иһин олохтоохторун билигин халаан уута боппуруоһа долгутар буолуохтаах. Бу туһунан биһиги бүгүн билсээри Уруу ресурсларын федеральнай агентствотын кытта Өлүөнү күнүнээҕи ууга управлениетын халайааччытын кытта эбээһинэн толорооччу Петр Михайлович Аргунову кытта быһа холбономмут эмиэ бу тустаах ыйытыктары биэриэхпит. Салгыы Саха, Саха, Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова бүгүн биһиэхэ холбонуоҕа. Кинини биһиги кио каранга эһиэхэ дьонуга хэргитер көрдөрүөхпүт уонна хайатар даҕаны эҕэрдэлиэхпит доҕоттор. Уонна күнү доҕоттор билигин салгыы кыракый тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһигини кытта бииргэ олуҥ диэн эһигини ыҥыра хаалабыт. Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр! Сибирдүүтү хассырданан күндүстээччилэрбит, көрөөччүлэрбит Дьокуускай куораппытыгар сэттэ чааһы 30 мүнүүтэ ааста. Дьэрэ билигин мааҕын санаппыппыт курдук, билигин биһиги долгуммутугар, биһиги күөх экраммыт нөҥүө биһиэхэ. Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет онлайн аһаҕас күннэрин бырайыагын куратора Туяра Павлова биһиэхэ билигин холбонор. Дьэрэ билигин биллэн турар быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр элбэхтэр. Оннуттан мунаахсыйа сылдьар дьоннор, төрөппүттэр даҕаны билигин элбэх боппуруос ыйытыыларгытыгар хоруй булуоххутун сөп буолуо. Туяра үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Сөп. Бу уоннаттан эйитен иититтаахпыт Хотугу-Илиҥҥи федеральный университет аһаҕас онлайн күннэрин туһунан сиһилии кэпсэ, ханнык ситимҥэ уонна хаһааҥҥы диэри бу ыытыллыаҕай баһаалыста болҕойон истэбит. Бу абитуриеннарга туттарсар кэмнэрэ кэллэ. Ол иһин биһиги управлениебыт медиаполитиканы уонна общественноһы кытта связь связьтаһар управление маннык аныгылыы онлайн связь зумунан туттан абитуриеннары кытта көрсүһүү олохтоото. Күн аайы кэлэр нэдиэлэ четверигэр диэри абитуриеннар биэстэн алтаҕа диэри киэһэ киирэн кыттыахтарын сөп, боппуруостарын биэриэхтэрин сөп уонна биһиги представительство представителларбытын истиэхтэрин сөп. Ото бу кимнээх кыттыҥылыахтарай, ханнык темалары ырытыаххытый? Биһиги тоҕус темаҕа эфир эфирдыыбыт. Профессиялар туһунан кэпсиэхпит уонна бээһэ уонна иллэрээ күн вообще ХИФУ туһунан, хайдах студеҥҥа кыаҕы биэрэрин туһунан кэпсэппиппит. Онон уонна отутус чыһылаҕа кэлэр четверга ректорбыт кыттыаҕа Анатолий Николаевич Николаев кэлэн абитуриеннары кытта быһа эфиргэ кэпсэтиэх. Онон оҕолор уонна оскуола учууталлара, оҕолор дьонноро кэлэн истиэхтэрин сөп, боппуруостарын биэриэхтэрин кытта сөп уонна ректоры кытта кэпсэтиэхтэрин сөп. Антон бу билигин уларыйыы бөҕө буола турар дии. Ону абитуриеннар үөрэххэ киирии туһунан информацияны хантан киирэн ааҕыахтарын, билиэхтэрин сөбүй? Биллэн турар, сибиһин барыта дистанционное обучение, барыта интернекка барбыт. Уонна биһиги да сайт, сайт нөҥүө абитуриеннары кытта кэпсэтэбит. Абитуриеннар Центральная приемная комиссия СВФУ диэн сайтын булан, Гуглга ду Яндекска информацияны барытын көрөн, билэн, истэн, эбитэр эрийэн или электроннай почтаҕа суруйуохтарын син. Онтон бу чопчу туох үөрэххэ киирии туттарсыы күннэрэ хас күннэртэн саҕаланар диэн билиннэ дуо? Бу понедельникка, бу туох дата приема документов диэн да суох мин оннук информациянан туох эппэппин буолан баран оҕолор биһиги быһаҕас эфирбытын көрөн информацияны барытын билиэхтэрин син. Сайт нөҥүө. Сайтка даҕаны биһиги биһиги встречаларбытыгар даҕаны эмиэ. Ото бу туяра бастыы көрсүһүүлэр хайдах аастыларый уонна абитуриеннар тугу интириэһиргииллэрий? Мин көрдөхпүнэ үчүгэй курдук оҕолор дистанционное обучениеннан уонна онлайнынан туттан Zoom-у үчүгэйдик билэллэр. Биһиги биһиги университекка даҕаны Zoom-у үчүгэйдик туттабыт. Ол иһин оҕолор кэлэллэр, сүүс курдук киһи кэлэн көрөр, истэр уонна көрбөтөх дьоннорго анаан биһиги YouTube каналбытыгар видеоны барытын угабыт. Ол холобура ити үгүс баҕар көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр ити Zoom диэн тугу этэрий диэн баҕар интириэһиргииллэрэ буолуо, ол туһунан баһаастык кэпсээ эрэ, баҕар ким эрэ билбэт билбэтэ буолуо. Мин саныырбынан Zoom-у сибиһин дьоннор бары билэллэр, особенно абитуриеннар, оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор, кинилэр дьонноро, преподавателлэр, оскуолаҕа үлэлиир учууталлар бары Zoom-унан нөҥүө үлэлииллэр, бары ол программаны олус үчүгэйдик тутталлар. Ол иһин оннук боппуруос киирбэтэ буолуо диибин. Буолан баран боппуруостаах буоллахтарына оҕолор биһиги социальнай сетка баар сообществобытыгар киирэн боппуруостарын ыйытыахтарын сөп. Биһиги ВКонтакте баарбыт, Фейсбукка, Фейсбукка Северо-Восточный федеральный университет нууччалыы хоруйдаххытына булуоххут, киирин, подписывайся гынан уонна боппуруоскутун биэрин. Ото бу онлайн Zoom ситими үлэҕитигэр өссө да туһаныаххыт дии саныгыт да хайдаҕый? Мин саныырбынан туһаныахпыт, олус удобнай уонна интернетинэн нөҥүө үлэлиир сатанар. Ол иһин самое главное оҕолор. Хатаан тутталлар. Ол иһин биһиэхэ абитуриеннары кытта үлэбитигэр олус удобнай наһаа үчүгэй программа баар эбит. Сөп. Туяра, бүгүн бүгүн ото бу сөбүлэһиҥин биһиэхэ холбоноҥҥун сүрдээх туһулаах иһитиннэриин иһин эйиэхэ махтанабыт. Үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри. Эйиэхэ махтал. Көрсүөххэ диэри Эмиэ барыта үчүгэй. Оҕолору күүтэбит. Бүгүн биһиги техническэй профессиялар туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна деканнарбыт, директорбыт, факультеттарбыт, институттарбыт руководителлара кэлэн кыттыыны ылыахтара. Ону оҕолор истиэхтэрин сөп, боппуруостаргытын биэрин, кэрээрин. Сөп. Туяра махтаныаххайын, көрсүөххэ диэри диэбит. Ити курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет онлайн ити бырайыак куратора Туяра Павлова биһиэхэ иһитиннэрии эһиги сүрүн оттон долгутар ыйытыыларгытыгар хоруй биэрбитэ буолуо диэн эрэнэбит. Онуттан салгыы билигин истиэҕиҥ сиэйи уолун толорутугар студент доҕорум доҕорум диэн ааттаҕырын. Туох буолай күн киритэ, эйиэхэ мин биридэ, кэлбитим кыратык хойутан. Устудьуон доҕорум, эйигин сөҕөбүн, үөрэхпиттэн быс булан күүтэргин. Устудьуон доҕорум, эйигин сөҕөбүн, үөрэхпиттэн быс булан күүтэргин. Тапталтан эридийэн, эн ааҥын тоҥсуйан, кэпсэтэ түһэри киирибитэ. Эмискэттэн аҥын, тыастаахтык сабаҥын, соҕотох хаалларан хомоттуу. Эмискэттэн аҥын, тыастаахтык сабаҥын, соҕотох хаалларан хомоттуу. О тапталан суоххун, о сүрэхэн уоскуй, эдэр саас, эдэр саас сен тулуй. Сып-сырдык сулуһум, сандаарар саһарҕам, эн буолуну тахсый көрсүһүөм. Сып-сырдык сулуһум, сандаарар саһарҕам, эн буолуну тахсый көрсүһүөм. Сып-сырдык сулуһум, сандаарар саһарҕам, эн буолуну тахсый Ити курдук күнү доҕоттор биһиги Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университеты кытта быһа холбономмут. Онон сиэттэрэн студент доҕорум диэн ааттааҕырыны истэн астыбыт Виктор Иванов Сиэйэ уола толорутугар. Дьөрө күндү истээччилэрбит Дьокуускайбытыгар сэттэ чааһы 38 мүнүүтэ ааста. Онуттан биһигиттэн бу элбэх дьоннор ыйыталлар дии. Рома. Туохтан ыйыталлар? Эһи бу хассырда эрдэ баҕайы кэлэр үлэлииргитин ыарырҕаппаккыт туойун дииллэр. Хаска тураҕатыйын диэн ыйыталлар дии. Онуттан эн эн тус бэйэн хаска тураҕаный? Хассырда? Мин мин 5 чааска турабын. Эрдэ утуйабын. Ото осыяны маннык бу биэригэ үлэлиирбиттэн эр буолбакка эрэ урут уруккуттан бэйэм эрдэ тура үөрүйэхпин. Эрдэһиккин. Эрдэһиппин аха. Киэһэ эрдэ утуйабын, хаста эрдэ турабын. Этэргэ ыла били эһээм курдукпун диэн чугас дьоном этээчилэр. Онтон эн? Эрдэ диэн хаска туйаҕын? Тоҕуска, тоҕус аҥаарга уже Мин мин дьиҥэр бэйэм наһаа утуйааммын һэ. Били хасыр киэһэ хойут утуйабын, хасыр да эмиэ хойут туруохпун сөп. Тугу да гыммат буоллахпына. Онтон иккигэ да утуйуохпун сөп, үскэ да утуйуохпун сөп. Ол эрэн буллаҕына хайдара били хасыр да үлэлиир буоллахына наһаа ыарырҕатыам диэн аабытым. Ол эрэн олох ыарырҕаппаппын ээ. Да? Били эрдэ этэллэр диэн. Тур уонна кэнники уһуктуон диэбит курдук. Сүрүнэ тур уонна кэнники уһуктуон дииллэр. Кырдьык оннук курдук. Бастаан ороммуттан туруохпун наадаттан уһуктарым баҕас кэнники уһуктуохпут. Онтон сорох дьоннор били хайыылар диэн. Эбэһээт кофе иһиэхтэрин наада. Эбэтэр буллаҕына. били сэрээккэлээтэхтэринэ эбэтэр хорох элбэх баай киһи йогалыыр игин дии. Онутун оннук гынан уһуктар ньыма мин санаабар элбэх. Онутун соторунан күндү истээччилэрбит саҥа холбоммут буоллахытына турбут дьоннорго биһи эйиэхэ сэрээккэ оҥорон көрдөрүөхпүт. Оннук. Күнү доҕотторун отун эһиги эми WhatsApp-ытыр үллэстээриҥ, хаска утуйаҕатый, хаска тураҕатый. Уонна этиэн отон эрдэһит бу биһиги хэштегпын эһиги көрөр буолуохтааххыт бу хэштегынан эһиги хаарскаларгытын түһэрэн биһигин кытта түһэрэн ыытын хайатар даҕаны табылыннаҕына биһиги төһө кыалларынан эһиги хаарскаларгытын мэтириэттэргитин манна киһи краҥҥа биһиги көрдөрө сатыахпыт доҕоттор. Аха, онтон араадьыйаны эбэтэр телевизоры кытта биһигини түһэрэҕит. Бэйэҕит сирэйгит онно биһи сирэйбититтэн баар буоллаҕына өссө чэй буолар. Онутон хайаатар даҕаны инстаграммытыгар уонна күөх экраҥҥа көрдөрүөхпүт. Хөп күнү доҕоттор, уонна кылгастык бириэмэ хаалбытыгар дии биир-икки илдьитээҕин биһиэхэ төһө манна киһи кыайан сиппэт доҕоттор. Күндү эбэбэ эбээбэр Татьяна Прокопьевнаҕа улахан эҕэрдэ этэҥҥэ үтүөрэргэр баҕарабыт диэн истээччибит суруйар. Таптыыр төрөппүттэрбитин аҕабытын Кононов Федор Ильиһы уонна ийэбитин Ольга Степановнаны ыал буолан бииргэ олорбуттара 35 сыллара буолбутунан эҕэрдэлиибит. Доруобай, дьоллоох буолуҥ эҕэрдэни кытта Үөһээ Бүлүүттэн, Дьокуускайтан, куораттан оҕолоргут, сиэннэргит наһаа үчүгэй диэ. Киһи хайда эрэ били олоҕугар биир саамай ыра санаата, баҕа санаата буллаҕа дии. Дьоллоохтук бу истээччилэрбит суруйбуттар кырдьык даҕаны этимин ыксал бириэмэтигэр сыыһа эппит Бүөккэ бүтүрүө тыһыынча 995 сыллаах ырыта айыллып буоллаҕына 15 буолбат биллэн турар 25 сыл буолла. Баһаалыста. Оруобуна оруобуна мин хаастыыр эбит. Миигин кытта тэҥҥэ төрөөбүт ырыа Сөп, мин ийэбин Ирина Сергеевнаны үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин диэн суруйаллар. Дьүөгэбин Альбинаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин доруобай дьоллоох буол диэн суруйаллар. Оҕобутун Чичигинаров Арылханы бүгүн аҕыс сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр. Доруобай дьоллоох киһи буол, билиилээх, көрүүлээх, ситиһиилээх киһи буолулаат. Ийэн аҕан убайдарын эйиэхэ бүгүн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Уус Алдан Тандатыттан төрүттээх билигин Дьокуускай куоракка олорор бииргэ үөрэммит табаарыспын Егоров Анатолий Михайловиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Аха, Уус Алдан Бороҕонуттан Третьякова Мария диэн истээччибит, көрөөччүбүт ыытар. Күнү доҕоттор билигин кыракый тохтолго барабыт. Ол кэнниттэн хэрээккэбитигэр киириэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Эрдэһиттэр. Туруҥ тойончуктаарыҥ эрдэһиттэр кытта бииргэ билигин оттон эппиппит сэрэппиппит курдук биһиэхэ Валерий Готовцев киирэн кэллэ. Үтүө сирдэн эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сирдэнэн. Чэ, уонна бүгүн хэрээккэбитин саҕалыахха. Оттон хайдах? Дьара, үтүө сирдэнэн эрдэһиттэргэ эҕэрдэ. Биһини кытары зарядкаҕа кыттыһын, көрөн эрэ олоруман, оҥорон көрүн. Уонна мин эһигини ыҥырабын, если бу зарядкаттан астынан үчүдүк оҥордоххуна, мин онлайн оҥотторобун. Билиҥҥи бириэмэнэн, оланна буллана киирэҥҥит оҥостуоххуну сөп. Валера онлайн диэн инстаграмнаахпын. Или ким Хамсан онлайн диэн. Ол онно киирэҥҥит оҥостон көрүөххүтүн сөп. Хамсан онлайн диэн чону Валерий. Хамсан Нижний флеш онлайн диэн. Ол онно. Дьэ. Аҕалаатыбыт, зарядкабытын астынныбыт, баан бастаан турбут киһи тыыллар ол иһин дьэрэ тыыллабыт. Одугуннубут өрө дахкынамарым илиибитин өрө анньабыт күүскэ тыыллабыт. Күүскэ, күүскэ, күүскэ арыллабыт күүскэ. Оп! Дьэр эргийэн баран эрийдибит, онно эмиэ күүскэ эриллэбит, онно эмиэ тыыллабыт. Аха, дьэр өссө биир өттүгэр, уҥа өттүгэр эрдибит, күүскэ эмиэ өрө тыыллабыт, өрө тыылланныбыт. Дьэр аны биир илиибитин аранньабыт. Халлааммытыныгар күүскэ анньабыт, илиибитин иһиттэн күүскэ анньыннабыт, дьэр күүскэ алынныбыт, эмиэ тыыллабыт. Аны биир өттүгэр бардыбыт, хаҥас илиибитин ырастыбыт, уҥа илиибинэн оп тыылынныбыт. Дьэ аны маннык гынныбыт, уҥа илиибитин туура биэрдибит. Уонна өйүөһүнэн ол дьикэми күүскэ ыраахха да түстүбүт. Тыынабыт, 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 тыыммытын хайбаппыт. Биир өттүгэр бардыбыт эмиэ. Оп, тыынныбыт, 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 аллара түстүбүт, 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 түстүбүт. Онтон бу холбоотубут илиибитин. Иннин диэки анньабыт. Оп, уонна бөкчөйбүт. Оп, көхсүм, көхсүм дьөгдьөттүм. Күүскэ уонна күүскэ анньастым. Онтон бу дыгынным, кэдэйдим. Түөспүн мөтөттүм. Аллара түһэбин өрө көрөбүн, аллара диэки. Ой, дьээрэ баран иһэбит. Билин эриллэбит, уҥа илиибитин өрө таһаардыбыт, хаҥас илиибитин бурдук туттубут. Уонна оп кэннин дьэ ыраахха ыраахха күүскэ ыраахха көрөн турабын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир этэ эрийдибит, эмиэ аргыйаардык ыксаабаккабын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Дьэ, баран иһэбит. Илиибитин бурдугуннубут, чиккэттибит. Бурдугалларанан эрийэбит, үөһэнэн эрийэн аҕаллыбыт, биир диэтибит. Онтон төттөрү эрийдибит. Үөһэнэн эрийдибит, алларанан эрийдибит, икки диэтибит. Онтон үөһэнэн алларанан эмиэ эрийдибит, үс диэтибит. Онтон маннык эрийдибит эмиэ төттөрү түөрт. Өссө биирдэ. Бэс. Хоп. Алта. Дьэ, басқагыттыбыт, илибитин сутуруктуу туттубут, күүскэ тоҥолохторбутугар. Буддахаҥас илибин өрө көтөхтүм, уҥа илиибин аллара түһэрдим. Уонна эрийдим, по часовой стрелке иккиэннэрин тэҥҥэ эрийэбин. Дьэ, холбоотубут биир, икки, үс, түөрт. Төттөрү эрийдибит. Уҥа илиим бурдук туттум, хаҥас илиим бурдук туттум. Биир өттүгэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Илиим удууннардым. Тиэрэр ийэбин бурдук. Умса эрийдибит бурдук. Тиэрэр эрийдибит умс көрдүбүт. Умса эрийдибит бурдук. Өссө биирдэ тиэрэр эрийдибит. Уонна умса эрийдибит. Босхойуттабыт илиибитин. Онтон дьэ биир илиибин ырастым, күүскэ, күүскэ биир илиибин аллара түһэрдим. Уонна оп тигранын ол дикина эрийэбин оп эрийдибит. Аны хаҥас өттүгэр эрийдибит инник биир өттүгэр эрийдибит. Дьэрэ үс эрийдибит. Аа, түөрт дьэрэ илиин бутуйман Роман. Дьэрэ төттөрө тыран эрийбит билигин. Хоп, бардыбыт биир тиэрэ биэрдим. Икки тиэрэ биэрдим. Үс, өссө биирдэ тиэрэ биэрдим. Түөрт тиэрэ биэрдим. Дьэ, аны иккилибитин уругундубут күүскэ күүскэ. Чиккэттибит. Уҥа илиибин иннин дьэ көрөбүн, хаҥас илиибин кэннин дьэ көрөбүн. Уунабын ырааххабы. Оннулара тиэрдим. Онно инниттэн өрө таһардым. Өрө таһардым, холбоотум. Биир буоллубаат. Дьэ, иккистээн эрийдибит. Икки. Оп. Үс. Аны төттөрү тэрийэбит. Билин хаҥас илииминнин диэки, уҥа илиим кэннин диэки барабыт. Биир. Бытааннык ыксаабаккабын кэбистэҥҥэ. Икки. Дьэ, Оп. Үс. Дьээрэ уоскайдыбыт. Һуу-ха. Дьээрэ илиибитин манныбыт хөннүбүтүн оп аргыйа күүскэ көрдүбүт. Хаҥас диэки күүскэ көрдүбүт. Үс. Түөрт. Биэс. Алта. Дьээрэ анаһанны тааспытыгар бардыбыт. Биир. Икки. Үс. Түөрт. Төттөрү Биир. Икки. Үс, түөрт, дьэ эрэ, атахпыты киэҥник арыйдыбыт, олордубут лаппаччы. Лаппаччы олоробут, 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 аллара түстүбүт, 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 сиим көнө. Атахпыты арыйдыбыт, күүскэ арыйабыт, бу сумаистар курдук дьэ арыйдыбыт уонна олордубут. Олорон марылиибит ылаастыбыт аны өттүкпэр. Туттум, аллара түстүм. Дьэ эрэ билин счет ааҕабын уонна тыынабыт күүскэ илиибитин кискэннэбит. Дьэ биир диэтэхпинэ тэбис-тэҥҥэ ха диибит онно иннин диэки анньабыт. Икки диэтэхпинэ иккитэ, үс диэтэхпинэ үстэ. Дьэ бэлэмҥит? Бардыбыт. Биир. Ха! Икки. Ха! Ха! Үс. Ха! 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 Түөрт. Ха! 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 Биэс. Ха! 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 Алта. Ха! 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 Сэттэ. Ха! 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 Аҕыс. Ха! Ха! То! Ха! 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 Дьэ, делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Хуу, туддубут. Дьэ, ылыйдыгыт иче буоллугут. Барын. Элиим манныга, ха. Бурдук. Буккуллаалаан, ха. Дьэр баран эбит. Тыынабыт, вдох. Выдох, вдох. Выдох. Баран эбит. Дьэр элибитин бурдугуннубут ыраҕынан. Ол дикиннин дики, уонна өп тиэрэр ийдибит. Төттөрү түстүбүт. Биир өттү бардыбыт, оп. Эмиэ тиэрэридим. Кэдэйдим, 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 ырааххалла. Төттөрү түстүм. Эккилиитэ бардыбыт, оп. Тиэрэрийэбин. Төттөрү олордон биир, ок, икки, оп, биир өттү бардыбыт. Оп, биир, икки. Аха, дьэ уоскуйдубут, баран иһэбит. Атахпытын киэҥник туттубут. Уонна эмиэ олордубут. Уонна аттаах курдук ылламмыт. Оп! Илиибитин холбоотубут, илиибитин маннык туттубут, онно түстүбүт. Түстүбүт, түстүбүт. Дьэ, уонна аппытынан көтүттүбүт. Биир, икки, үс, Түөрт, биэс, кытан эбит, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, онтоламмыт илибитин таттыбыт, унаппытын тохтоттубут, пур диэбит онно. Билигин тат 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 тат. Онно туран кэллит. Ху. Дьэ, сидит, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох, сидит, бардыбыт, оп, дьара. Аппытын үүнүттэн туттубут. Испитин көннөрдүбүт, аппытыгар олордубут атахпыт киэҥ. Түстүбүт, түстүбүт, көтүттүбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Аҕыс дьар аппытын тохтоттубут. Илибитин таттыбыт бэйэбит диэки. Таттыбыт, таттыбыт. Уонна туран кэллибит. Фу, диэтибит. Делаем вдох. Делаем вдох. Выдох. Упражнениелар простой буолбатахтар, көрдөххүнэ простой курдуктар, ол гынан баран киһини илиһиннэрэллэр. Уһуннараҕын, уктаҕын, барыта энергия бэйэтэ киирэр. Мэйин уһуктарыгар эмиэ көмөлөһөр. Барытыгар көмөлөһөр, аха. Дьэ, баран эбит, били тобукпутугар кэлэбит, аны тобукпутугар дэриэбит. Биир, икки, үс, түөрт, төттөрү түөр, биир, икки, үс, түөрт. Дьэ, эмиэ атахпыты киэҥник ыллыбыт. Бырыыга охпутун ылабыт. Хаҥас ох таахпыт, ох саала. Ылабыттан ох сааны киискэ тардабыт дьэри чиккэччи. Таттыбыт онно эмиэ аппытыгар олордубут, аппытын олорон эбит онно ытабыт, ох саанын ыттыбыт. Биир. Ануҥ өттүттэн ох саамын таттым. Хаҥас илиини аллара диэки түһэбин. Икки. Өссө биирдэ. Хоп. Үс. Хоп. Пять. Фу. Делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Аны дьара аптаах. Чааскыбытын ыллыбыт. Аспыкка эрийбитин билээт. Биир чааска ыллым, үрдүбүнэн эрийэн аҕаллым, үрдүбүнэн. Эриддим, эриддим, эриддим. Эриддим, алларанан эриддим. Исэттигэр арыйаммын аҕаллым. Эн уугун тоҕо кэбис. Уугун тоҕуохтааххын уонна доруобуйа уута сылдьар, эптэ. Олон тыгын дьэр иккис илиибинэн тэттэрэ тыалыйым бу дыһаны бу оп хоннооманнынан эриддим бу чааскыбын эри үөһэ өрө тутайдым үөһэнэн эриддим үрдүбүнэн аҕаллым кэдэйдим уонна оп холбоотум өссө биирдэ уҥа илиибинэн барабын бу үөһэнэн эриддим эриэбин чааскыбын тутайлым бу тохтоо угута Ап. Аны хаҥас илиибинэн а үөһэттэн эрийим бу. Таҕыллым бу оп. Иннинэн эрийдим бу. Оп, тута сылдьаммын чааскыбын уулаах, уулаах, уулаах. Аҕаллым. Аны икки чаасканы тэбистэҥҥэ. Оп, үөһэнэн эрийдим, кискэ кэдэйдим уонна тутан турабын. Онтон төттөрү аҕаллым. Онтон ис өттүнэн ыллым, бурдук туол диэ ыраах харыйдым. Тута сылдьаммын чааскыбын уутун тохпоппун. Оп, эмиэ тиэрэ таттыбыт. Эмиэ кэдэйдибит, ыраахпын. Сене ыраах кэдэйэн оччонон ишигэ. Фу, оп. Дьэ, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Бириэмэ бар десе? Биир минута хаалла. Дьэ, биир минута ыстатыгар билин кыратык дыхательнай упражнение оҥорохпут. Билиҥҥи үйэҕэ дыхательнай надо. Дьэ, ылабыт. Тиспи быһынан. Дьэ, тыынаат киска. Өрө илиибитин өрө тардабыт. Төҥгөрө тыыттыбыт, онно мискачча хуу диэн ыттыбыт. Өссө биирдэ. Хуу! И уонна бүтээгин. Хуу! Күнү доҕоттор, ити курдук бүгүн ас сэрдэ биһиэхэ, итиннэ эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр анаан Валерий Готовцев бүгүн кэлэн биһиэнэ дьарыктаата. Махтал буолуохтун. Эйиэхэ махтал. Дьэгдьиктааны үрдээн тиэһини хамсаныылар киһи толкуйдуура аһастырдатан уһуктар, тупсар. Онон күндэ көрөөччүлэрбит эһигэр тускутугар туһаныҥ. Уонна биһиги тибиргэ болун. Да, здоровай болун. Көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, эрдэһэттэр биэриини эһи көрөҕүт истэҕит. Бүгүн эһиэхэ анаан сэргэх сэрдэ күн Айына Татарина уонна Амур үлэлиибит. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиллэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх уоннун амар халеккай бэйэҕитин ахтылҕан ыар санаа кууспатын, алаһа чигэс эһэ дьиэҕитин аламай маҥан күн бүгүн дэлби сырдаттын, күүстэ уохтан эһиэхэ иҥэрдин диэн алҕыыбыт. Өссө биирдэ үтүө сырданан буолуохтун саҥа чаас көктөммүппүтүнэн барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ күн ахсын буоларын курдук 7 чаастан 9 чааска диэри эрдэһиттэрэ кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Онотон биллэн турар аҕыс чааска биһиги хайыбытый сонуннар истэбит сонун сулуспатыттан бүгүн биһиэхэ Жанна Иванова холбонор. Жанна үтүө сырда. Үүммүт күнүнэн. Үтүө сырданан. Эйигиттэн биһиги сонуннары күүтэбит, истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит баһаалыста. Сонуну истэҕит. Суһал көмө 11 массыыната Саха Республикатыгар Россия премьер-министрэ Михаил Мишустин дьаһалынан кэлиэ. Поставщиктар ортолоругар Россия үс компанията Порт Соллерс, Илабуга, Горьковскайдааҕы уонна Ульяновскайдааҕы собуоттар бааллар. Дойду регионнарыгар саппаас фондаттан 5 миллиард 200 миллион солкуобай үбүлэнэн, 1258 суһал көмө массыынатын тиэрдиэхтэрэ. Бэйэ изоляцията барбыт дьону контроллуур цифровой тиһик республикаҕа үлэлиэ. Ол эмчиттэр уонна участковайдар үлэлэрин чэпчэтиэ, ыарыыга сутуллууну бохсуо диэн вице-премьер Ольга Балабкина бэлиэтээтэ. Билигин коронавируһунан сутуллубут дьон ахсаана ыал иһигэр уонна бэйэ изоляциятын режимин кэһииттэн эбиллэр. Маны таһынан Алдан куоратыгар уонна Ленинскэй бөһүөлэгэр цифровой пропусктары киллэриэхтэрэ. Атын регионнартан республикаҕа кэлбит уонна бэйэтэ изоляцияланар кыаҕа суох дьоҥҥо анаан киин куоракка эбии обсерваторы аһары былаанныыллар. Бу туһунан эмиэ брифинг кэмигэр Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Үүттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолоох ыалга пособиены түргэнник төлүүр тиһиги олоххо киллэрэргэ республика дойду үрдүнэн сэттэ бастыҥ субъектигэр киирдэ. Өйөбүл маннык миэрэтин президент Владимир Путин көҕүлээбитэ. Тустаах өйөбүлгэ анаан республика 2 миллиард 300 миллионтан тахса суумманы ыытыа. Аллара Халыма предпринимателлэрэ улуустааҕы балыыһа инфекционнай отделениетыгар анаан тыҥа искусственнай вентиляциятын аппаратын харыстанар сириэстибэлэри, дезинфекцияны атыыластылар. Атын сонунтан. Бэҕэһээҥҥи туругунан Иркутскай уобалас Усть-Кут куоратын таһынан Өлүөнэ өрүс мууһа сэдэхтик устар. Киренскай Маркова таһынан муус кыралаан хамсаата, ырбыыланна. Уобаласка муус намыһах таһымҥа эрдэлээн устар. Саха сирин территориятыгар муус хамсааһына бу ый бүтүүтэ ыам ыйын саҥата күүтүллэр. Оттон Сахаэнерго эбийиэктэрин сааскы халааҥҥа бэлэмниир. Онуоха ураты болҕомтону дизельнэй электростанциялары уонна ситим хаһаайыстыбатын көмүскүүргэ уураллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ итинник үлэ компания бары 105 филиалыгар барар. Бэлэмнэнии иитинэн команднай штабной үөрэх ыытылынна, энергетиктэр филиаллары наадалаах материалларынан, техниканан, оборудованиенан уонна транспорынан хааччыйдылар. Быйылгыттан үрдүк гуманитарнай, естественнай, научнай уонна инженернэй-техническэй үөрэх үс, итиэннэ орто анал үөрэх биир бастыҥ устудьуонугар Максим Аммосов аатынан стипендия туттарыллар. Бу сылга тустаах стипендияны ХИФУ инфраструктурнай технологияларга колледжыгар үөрэнэр Григорий Крыловка, Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун устудьуона Игорь Даниловка, юридическай факультекка үөрэнэр Кристиан Куприяновка, мединститут устудьуона Леонид Жожиковка туттардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, куонкуруска кыттарга барыта 34 сайабылыанньа киирбитэ. Национальнай библиотека волонтердара Саха сирин олохтоохторугар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт аймахтарын туһунан өйдөбүнньүгү «Дорога памяти» бырайыакка үйэтитэргэ көмөлөһүөхтэрэ. «Дорога памяти» Россия оборонаҕа министиэристибэтин бырайыагынан буолар. Хомуллубут хаартыска галереята Сэбилэниилээх күүстэр Патриот пааркаларыгар баар храм комплексын территориятыгар туруо. Галерея уһуна сэрии 1418 хонугун өйдөбүнньүгэр 1418 хардыы буолуо. Сонуну Жанна Иванова кэпсээтим. Саха сиригэр халлаан туруга. Өрөспүүбүлүкэтээҕи гидрометеорологическай киин сайта тиэрдэринэн бүгүн муус устар 22 күнүгэр киин улуустарга бу сарсыарда Бэрдьигэстээххэ 12, Намҥа 8, Покровскайга 14 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 12, Бороҕоҥҥо 8, Майаҕа 14, Чурапчыга 11, Кириэс Халдьаайыга 15, Ытык Күөлгэ 17, Уус Майаҕа 14 градус тымныы этэ. Соҕуруу Алдаҥҥа 12, Нерюнгрига 13 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ Үөһээ Бүлүүгэ 5, Ньурбаҕа 3, Сунтаарга 4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 6, Сангаарга 8 градус тымныы. Арҕаа Мирнэйгэ 1, Ленскэйгэ 2, Өлүөхүмэҕэ 6 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа 10, Орто Халымаҕа 6, Черскэйгэ 8, Уус Ньараҕа 22, Хонууга 8, Белай Гораҕа 4, Чокурдаахха 6 градус тымныы. Дьааҥы Баатаҕайга сэттэ, Баатаҕайлыытыгар Депутатскайга 5 градус быһа сирдэ тымныы. Хотугуларга Өлөөҥҥө 5, Сааскылаахха сэттэ, Тииксигэ 3 градус тымныы. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Туймаада хочотугар бу сарсыарда 8 градус тымныы, салгын баттааҕын 719 миллиметргэ салгын сиигэ 64 бырыһыҥҥа тэҥ тыалбыт арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээхтик үрэр. Бүгүн күнүс Дьокуускайга 1-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьэ курдук күндүстээччилэрбит Сахабыт сиригэр хайдах халлаан туруга турарын иһиттибит. Онтон билигин салгыы билигин оттон үгүс истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин республикаҕа халаан боппуруоһа долгутар буолуохтаах. Муус хаһан хамныай, быйыл балаһыанньа хайдаҕый, бу туһунан биһи биһиги билээрибит. Уу ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи ууга управлениетын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу Петр Михайлович Аргунову кытта быһа холбонобут. Билигин Петр Михайлович Аргунову кытта холбонуохпут. Петр Михайлович көстүбэккин. Инди баһалыста аха дьэ. Холботум. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Петр Михайлович, бу көрөөччүлэрбитир истээччибитир баһалыста бу ыйытыктарга хоруйдургар игин ыҥырабыт. Быйыл балыһынньа хайдах буолуой кэтээн көрөөччүлэр туох диэн сабаҕалыылларый? Быйыл балаһыанньабыт пока олох уулуччу биллибэт гынан баран, дьылы күнү кэтээн көрөр сулууспа тириэрдэринэн биһиэхэ буоллаҕына өрүстэрбит эстэллэрэ бу уже чугаһатар чугаһаан иһэр. Ол курдук прогноз быһыытынан бу ый бүтүүтэ кэлэр ый хаҕылыныыта бу Хаха иһиригэр уже Ленскэй улууһуттан саҕалаан эстиэҕин өрүспүт эстэн барыахтаах. Ол курдуктан билигин Иркутскайга, Иркутскай облаһыгар Кута өрүс Өлүөнэ уутун киллэрэн, Киирингэ уутун киллэрэн уже онно муус Усть Кутаттынан күүскэ устатар хойутук. Онно буоллаҕына Маркова Дарьина подвижки, разводье, визирный мууһу көтөхпүт. Ол курдук ити Кинилэр прогнозтара оруобуна сөпкө этиллэн иһэр, ол курдук биһиэхэ оттон бу ый хаҕылыытыгар саха иһэригэр муус хамсааһына буолуохтаах. Онтон халкы если кэпсиир буоллахха, оннук же ый хаҕылыыта Алдан улууһугар буолуохтаах, Алдаҥҥа. Онтон халкы ууллаҕына ый ортолотун эрдэҕинэ бу биһиги Сахабыт сирин центральнай улуустарыгар бу Аммаҕа, Алдаҥҥа, Бүлүүгэ өрүстэрбит эстиэхтээхтэр. Онтон дьэ уже күүскэ барыта барыаҕа, муус устуоҕа. Онтон ый бүтүүтэ хотугу өрүстэрбит эстиэхтэрэ. Ол курдук Халыма, Өлүнньүк, Яна Индигирка. Ото билигин бу күҥҥэ дии туох үлэлэр ыытылла туралларый? Ол туһунан кэпсиэм буоллаҕай. Оттон үлэлэр бэлэмнэнэн барбыттара ыраатта, ол курдук Саха сирин правительствотын иһинэн КЧС баар, Ил Дархан халайан ыытар ол КЧС. Ону КЧС бу Саха сиригэр халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтин эрдэттэн ыытар Саха сирин правительствота. Ону кытта биһи бу федеральный орган параллельно үс улахан направление бар, хайысха. Үлэ бу халааны этэҥҥэ барарын, сааскы халаан этэҥҥэ барарын туһугар. Ол курдук бастакы хайысхабыт буллаҕына бу мууһу хараардааһын, мууһу эрбээһин үлэтин ыытыахтаахпыт. Оттон ыытан бүтэрэн эрэбит. Саха сирин өрүстэригэр, Өлүөнэ, Халымаҕа. Онтон Саха сирин правительствотын иһинэн Министерство экологии кини маннык үлэлэрин Алдан, Амма, Нүө, Токко өрүстэргэ. Ити бастакы хайысхабыт, онтон иккис хайысхабыт буллаҕына бу гидротехническай сооружениелар уонна экологическай кутталы үөскэтэр объектары бэрэбиэркэлээһин үлэтэ. Маны ыксыы быһыыга ыксал быһыы-майгы министерствотын кытта Росприроднадзору, Росрыболовствоны кытта, Ростехнадзору кытта барытын бэрэбиэркэлиибит бэйэбит былааммытынан. Онно бу бүтэһик үһүс хайысха буоллаҕына бу межведомственная рабочая группа диэн нууччалыы МРГ по регулированию режимов работы Вилюйского каскада ГЭС уонна Колымская ГЭС диэн биһиэхэ Магадан облаһа эмиэ подчинение киирэр биһиги хаалтыбытыгар информационного направления. Онотон бу билигин муус хайа диэки хаайтырыан сөбүй диэн Биллэн турар, биллэн турар өлүлү өрүскэ сүүстэн тахха иһиргэ диэти хаайтырын хөп бу муус. Эрээр оттон чопчу манык биллэллэр олора сылын ахсын ди. Сылын ахсын оттон биллэллэр, чопчу биллэллэр, ол курдук Өлүөнэ өрүскэ ити кини курдук сүүстэн тахса харар сир баар, ол аата Ленскэй улууһуттан саҕалаан Батымайтан Өлүөхүмэҕэ бу Өлүөхүмэ аннытын куоратын аннытынан улахан баай перекат баар Өлүөхүминский Хаҥалас улууһугар буллаҕына Табаҕа мыыһа уонна бу гааһы туоруур сир Өлүөхүмэ ити быстыгы туоруур сир эмиэ куттал үөскэтиэн сөп. Уонна Намҥа элбэх баахара сирдээхпит. Ол курдук олох Нам улууһа почти барыта олох арыы. Өрүспүт онно ыараханнык ааһар. Халымаҕа онтон эмиэ биллэллэр Лобуйа диэн сир. Онно бу Алдаҥҥа, Аммаҕа Амма эмиэ хара сирдэр бааллар. Онно биһи улаан туох үлэни ыытабыт диэтэххэ улаан ити эмиэ нууччалыы противопаводка предупредительной работы диэн по ослаблению прочности здания. Ол аата ити эрбээһин онно харардааһын ол үлэлэр булан бу харар сир иннинэ миэстэтин иннитигэр оҥоһуллар ол курдук кини бастакы өрүс хамсааһыныгар муус барарыгар чэпчэкитик ааһарын курдук ол аата харыы үөскээбэтин диэн сыллаах. Ол ол үлэлэрбит биһиги ыыппыт үлэлэрбит бу билигин эрбээһинэ уже билин бу сибиэһэй информациянан 83% бырыһыана эттэхпинэ туолан турар. Хараардаһаммыт буоллаҕына бу 69% буолла. Иэнэ 466 гааттан уже билигин 330 үһэ уже оҥоһуллан турар. Срогунан уже оттон бу Хүбэ бэһис сыла муус устар үбэ бэһис сылатыгар дылы бүтүөхтээх. Бу Ленаҕа, онтон Халымаҕа улаана ыам ыйын үһүс күнүгэр диэн. Маннык же үлэлэр бу Министерство экологии уже 94% оҥорон бүтэрэн ол Алдан Амга туппа. Петр Михайлович, оттон бу дьоҥҥо сэргэҕин эһиллинньэҕэ сүбэ курдук тугу этиэн этэй? Туох баҕа анаалааххыный? Оттон ууга барар нэһилиэктэр биллэллэр, баһылыктара билэллэр. Бу сыл хаалымтыттан улахан мунньахтар буолан ааспыттара. Правительство кычыгын бу эппитим курдук хаста даҕаны буолан ааспыта. Ол курдук бэлэмнэнии үлэлэр барыта баһылыктар билэллэр. Но туох диэн этиэх биһи бу халаан уута биһиэхэ олох Саха сиригэр эрэ улаханнык тэрээһиннээхтик ааһар. Тоҕо диэтэххэ муспут ынырык халыҥ, хаарбыт элбэх, өрүспүт буоллаҕына бу Центральная Россия курдук зарегулированнайдара суох. Өлүөн өрүс хайдах устубутун курдук устар. Центральная Россия диэки ынырык элбэх ГТС-тар, ГЭС-тэр өрүстэри бүөлээн тураллар ол иһин курдук элбэх уу кэлэрин барытын бүөлээн хабан гидроэлектростанциялар сайын электричество таһаараллара мунньан иһэллэр. Биһиэхэ оннук буолбатах, ол иһин бу ынырык элбэх сааскы халаан уута кэлэн ааһар. Онно буллаан оттон бастан туран киһи өлүгэ тахсыахтаах, ол курдук сааскы чэ бултуйун саҕаланнаҕына эрэхтээх булуохха наада булчуттар арыыга тахсан тахсаллар онтон токуйдаан тахсыахтарын наада. Нэһилиэктэр уу кытыытыгар турар нэһилиэктэр оттон ууга барар дьоннор сэрэхтээх буолуохтарын наада моторга оҕолору ыйын ууга чугас сырытыннарымыахтарын наада диэн эрэ этиэхпин сөп. Улахан тэрээһин үлэтэ уже ааспыт сылтан уже барыта олох этэҥҥэ барыта буолан бүтэн эрэр. Просто дьоннор сүрдүк хайабат истибэттэрэ көрбөттөрө гынан баран ынырыктааха саха сиригэр ынырыктааха тэрээһинэ буолаллар. Ол ол эргин этэҥҥэ буол халаан ута сүрдүк Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Сөп, Петр Михайлович, эйиэхэ махтанабыт. Бүгүн сарсыарда биһини кытта скайпынан бу холбоммуккар ситиилээх Махтал үлэни буолуохтун. баҕарабыт эһиэхэ. Эһиэхэ эмиэ махтал, эһиэхэ эмиэ ситиилээх үлэни. Күнү доҕоттор ити курдук биһи скайпынан быһа холбоннубут Уу ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи ууга управлениетын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу Петр Михайлович Аргунов биһиэхэ холбонон быйылгы бу балаһыанньа туһунан эһиэхэ кэпсээтэ. Эһиги оттон истэҥҥит, билэҥҥит, көрөҥҥүт бэҕэтигэр бу тустаах эппиэтир албыт буолуохтааххыт. Сөп. Уонна Салгыы. Салгыы оттон бу бүгүн биһиэтин аһарбыппытын курдук, бүгүн биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова төрөөбүт күнэ. Билигин биһи кинини кытта быһа эфиргэ тахсабыт дэрэ. Зоя Багынановны кытта Зоя Петровна Багынанованы кытта бүгүн биһи скайпынан холбонуохпут. Аха. Аха, ой, наһаа үчүгэйдик. Ой, наһаа үчүгэйдик. Зоя Петровна үтүө сарсыарда. Аламай маҕан күнүнэн сааскы сайаҕас сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн туран биһиги итин оттон Сахабыт сирин бүттүүн олохтоохторо бар кыттыһаллара буолуо бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн, бэлиэ күҥҥүнэн эйиэхэ истиҥ төлөөнө хаҕырдыбытын ыытабыт. Махтал ээ. Олох манныкка түбэспэтэх курдукпун инньэ гынан наһаа долгуйан олоробун. Махтал. Настроение хайдаҕый? Туох сонуннааххыный? Оттон дьэ бу аан дойду барытын аймаабыт алдьархайга бэриммэт курдук дьиэбитигэр олоробут. Дьоммут-сэргэбит барыта тэҥҥэ буолуннар диэн барыта оннук баҕалаахпыт. Оттон ыал эбэтин быһыытынан дьиэҕэ олороммун арааһы барытын гынабын, холобура иистэнэбин. Онтон артыыс киһи быһыытынан оттон биһиги дистанционнай үлэҕэ барбыппыт инньэ гынан хоһоон үөрэтэн ыытан кыайыы чугаһаабытынан биһиги аймахтарбыт ким сэриигэ кыттыбыт аймахтардаах олоххо хаасканан ыытан биһиги театрбыт танка хаасканан оҥороору инньэ гынан онно хасык үлэлээбит. Зоя Петровна. Олох уста турар, барыта тэҥҥэ курдук, оттон мин 50 атаҕар туруорбут киһи быһыытынан ол сиэллэрим, ол хос сиэллэрим элбэхтэр, олор барыта тэҥҥэ буолалларын туһугар охсуһар буоллаҕым дии. Зоя Петровна, Саамай ити кыратык радиоҕыттан тэйэҕин, радиоҕын эбэтэр телевизоргын кыччатаҕын, баһаалыста ити фонии гынар куһаан бааты киһиллэр. Радиобын ити Дьэ, дьэ, дьэн. До, дьэ, Аа, дьэ, наһаа үчүгэй буолла. Истэбит, аха. Этиибин куруук хаамай улахан сиэммэр Федоткаҕа бу билигин олороммун массыынатыгар олбох тигэбин. Ол аата буоллаҕына то массыына диэн үчүгэй буоллаҕа дии. Бастаан бу олбоҕум бу оҥорбутум. Бу. Наһаа үчүгэй. Сахалыы олбох диэ. Ой, наһаа үчүгэй дии. Ону үчүгэй буоларын быһыытынан чаппараах курдук тигиэм дьиэмин ити. Киһиргии таарыйа эһиэхэ этэбин. Олох иннин-кэннин сидиэнньэлэригэр барытыгар. Дьиэҕэ олороҥҥун оттон таах олорбот эбиккин дии, чуй дьарыгынан дьарыктанаҕын. Уон оттон Зоя Петровна, бу төрөөбүт күҥҥэр баҕар туох эмит үгэстээх буолаайаххын, баһаалыста ол туһунан биһиэхэ кэпсээ. Туох эмит үгэс баар туох эмит үгэс баар буолу баҕар эн төрөөбүт күҥҥэр тугу эрэ гынар. Төрөөбүт күҥҥүн уопсайынан ылаҕын да? Ленин төрөөбүт күнэ буоларын быһыытынан булар оскуолаҕа сылдьабыт Ленин төрөөбүт күнүн ылларытыбы 105 сыла буолбут үһү билигин. Кылааһынньыктарым эҕэрдэлээтилэр. Алтуон чаһыллааҕыта оскуола буолан баран биһиги олох оҕо курдук бэйэ-бэйэтин кытта кэпсэтэбит, санаһабыт, оҕобутугар түһэн ылабыт, сааһырдарбыт даҕаны. Аан бастаан миигин Наташа Шелковникова эҕэрдэлээтэ, дьиэбит дьиэ кэргэн табаар племянницабыт онно. Отуона бар дьоммор бу кыһалҕалаах күн этэҥҥэ таарыйаҥ диибин, үчүгэй күннэр үүнүөхтэрэ диэн эрэлбитин олох сүтэримиэҕиҥ диибит. Онон Улуу Кындыл эппитинэн, Улуу Кындыл андыһыны алгыһын эһиэхэ тиэрдэхпин баҕарабын, тойон сэргэҕэ тобоҕо топтохпокко, тоҕус үйэҕэ туругура турдун, алаһа дьиэҕэ таньыыны буруй хоргоппокко, аҕыс үйэҕэ наарыйа аарагырдын, үөлэскит үүтүн үөлэн биһэ уойбатын, ааҥҥыт модьоҕотун адьарай биһэ тыллаабатын, ыдьырыйбат ыраас эрэ санаалаахтар ыалдьыттыыр буолан эрэһиэхэ күлүмүрдэс күн эрэ санаалаахтар күйгүөрэр буолан эрэһиэхэ чуучугурас чуортуйахтаахыт чоҕустун тоһугурас тоҥ атахтаахыт тоҕурустун кыһыны кырыата эрэ билэр кыһалҕата суох кырдьаҥ айыны самыырынан эрэ сэрэйэн саллар сааскытын бараҥ ыалдьыбакка ынчыктаабакка ыллыы туойа ийэлээтири ууһун иэнигитиҥ аҕылаатар ууһун аарыгырдыҥ дом. Улуу киһи алгыга тиийиэхтин, оннук буоллун, буола туруохтун, алгыс баар сыалаах, махтал. Дом. Наһаа үчүгэй. Зоя Петровна айаны үрдүк ааккар сүгүрүйэбит, мэлдьи бу курдук лыах курдук кэрэ, чэчир курдук намчы, ньургуһун сибэккилии кэрэ буол. Биһиги оттон бу бүгүн холбоноҥҥун биһи атаххыбыккар биһиги сүрдээҕин диэн үөрэбит, эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн өсө эҕэрдэлиибит. Бу бэлиэ күнүҥ наһаа үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Биһигини кытта Саха Республикатын народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова быһа сибээскэ тахсаһырытта. Уон оттон бүгүн этиллибит баҕа санаалар бука барыта эн олоххор киирдиннэр. Эйиэхэ толору кутуллубут чорон кымыс курдук эйиэхэ ситиһиилэри үгүс үтүмэн үөрүүнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал, махтал. Тэҥҥэ. Ити курдук саха народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова бүгүн төрөөбүт күнэ кинини биһиги түгэнэн туһанан күөх экраҥҥа таһааран радионан холбоон бүгүн дьонугар сэргэтигэр холбооммут эҕэрдэлээтибит. Онотон салгыы бириэмэ көстүбүччэ истээччилэрбит манна илдьиттерин суруйаллар Айына Мор үтүө астарданан эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун дииллэр. Маҥнайгы таххан олорго пуһулаах долгуйаргыт көстөр диэн суруйаллар. Отон маҥнайгы буоттах аспыт неделяттан биһиги тахса сылдьабыт. О, иккиэн маннык А, иккиэн хамаанда курдук. А, биһиги отон бастакыбытын тахабыт кырдьык даҕаны. Сөп. Валерий, Валерий зарядкатын онлайн атын өссө ыытыаххыт дуо диэбиттэр. Валерий онлайн Валерий. Хамсан диэн булуон хэп. Хамсан диэбитэ. Хамсан онлайн диэбитэ. Да. Аха, онлайн алларанан черточка, онно Валерий диэн хуруйаат онно тахсыаҕа. Салгыы өссө эрдэһиттэргэ итиистиҥ эҕэрдэ миэхэ бүгүн биир ынаҕым төрөөтү ура диэбиттэр аата үчүгэйин эҕэрдэ буолуохтун Ынаххын эрдэһит диэн атта. Сөп, үтүө астар эрдэһиттэр Горнай Күрүөлээҕэр олорор убайбытын эҕэрдэлиэхпит этэ бу һааскы сылаанньыйбыт үтүө күнүнэн Федоров Дьөгүөр диэн оҕолоруҥ, сиэннэриҥ эйиэхэ эҕэрдэлииллэр, дьоллоох буол, Бүлүү тыымпытыттан суруйаллар. Чурапчы Мырылатыгар олорор күндү оҕобутун Собакин Айтаалы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, үөрэҕэр ситиһиини, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Булуҥ, Таймылыырыттан эбээҥ, эһээҥ, эдьиийдэриҥ, аймахтарыҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Итиэнэ Зоя Петровнаҕа бүгүн WhatsApp нөҥүө эмиэ үгүс үтүмэн эҕэрдэ бөҕө көтөн тиийэр. Биһигини Зоя Петровна билэбит, эрдэһиттэри көрөр-истэр, кини бэһэ бу кинини кытта диэн кэпсэтэрбэр эппитэ. Дьыгыдьыктаан эһиги биэриитин хасыар дай көрөбүн, истэбин диэн. Уонна биһиэхэ түлүпүөн кэлэ диилэр, холбуохайыҥ. Алло. Алло, истэбит, үтүө хасарданан. Эһэни үтүө сылын үтүө күн буоллун. Мин бу дьарыгым туһунан дьиэбэр олорон маннык дьарыктанабын. Дьара. Холобура, постоянно уотаба түлүпүөнэ кэпсэтэ олоробут. Энньэ гынан мин бу туохпун түһэлэм тугун уотаба түлүпүөнүн барытын хуруннум. Уонна ол өссө ол өтө куораттарга иҥнэргэ баа дьонно бу туспа эмиэ альбом оҕоһуннум. Уонна бу радионы передача эмиэ туспа эмиэ оҥордум. Уонна бу оҕолорум сиэннэрим тустарыгар түлүпүөннэрин эмиэ туспа эмиэ суруйан маннык альбом курдук оҥордум. Эннигэн ити курдук дьарыктанабын. Уонна ол өссө буола буолараммын була хаһаан суруйабын. Билим буоланы 36 хаһааны Суруйбутум өссө холбоон, бу олороммун уонча хоһоону суруйдум. Сорох хоһооннорбун ааҕан иһитиннэриэхпин ээ. Бириэмэбит хомой хоһун кылгас күндүстээччибит эн биир биир хоһоон ааҕан тиэр баһаалыста. Сөп хоһооннорум араһаны тус-туспа тугуна суруйабын. Наа биир таптал туһунан буотах айылҕа туһунан, ийэҕэ туһунан, иин сэрии туһунан. Бүгүн бүгүн сир тылларыгар эмиэ хоһоон эмиэ суруйбутум. Тээди курдук. Үтүө күн буоллун. Аха, махтал. Я, оны оны бу Хатыру бастыа дии саныыбын. Аха. Сөп. Халга өссө биир түлүпүөн бар дииллэр холбуоххайыҥ. Үтүө хасырда истэбит. Дорооболорун. Дорообо. Дорооболорун. Убаатына рит. Дорооболорун мен манна эҕэрдик үтүөхпүн баҕарабын. Тапталлаах кэргэммин Петрова Нина Алексеевнаны төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Күн сиригэр баар бары кэрэни сахаламааһын курдук чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, күн сиригэр бары кэрэни, тапталлаах кэргэнин, оҕолорун, күтүөттэрин, кийииттэрин, сиэннэрин, хос сиэннэрин бары дьолу-соргуну баҕарабыт. Дэрэ эриэн кэлбиккэр махтал, эҕэрдэҕин хайаатырдаҕын истибит буолуохтаахтар. Өссө биир эҕэрдэ биһиэхэ эҕэрдэн истиэҕиҥ. Алло, үтүө хассырданан. Күндү радиом. Бүгүн бу ыарахан кэмҥэ мин сэрии сэрии оҕолорун аатыттан уонна чуолаан тууйуллан хаалбыт түмсүүлэр ааттарыттан саастаахтар саастаахтар школаларын аатыттан уонна мин бэйэм көмүлүөгүм аатыттан Ленин төрөөбүт күнүнэн барыгытын барахсаттарбын эҕэрдэлиибин. Биһиги Ленини кыра оҕолор Ленини өрө тутан Ленинтэн Ленини эрэ эһэ оҥостон сылдьыбыппыт дьаата. Өссө үчүгэйдик билигин ыараханы кыһалҕаны кыйдаан, ыараханы тулуйан, үчүгэйдик этэҥҥэ олорун. Саха араадьыйаларбын барахсаттарбам махтал. Махтал буолуохтун. Биһиги Амур, бу маннык кинигэлээхпит. Дьэрэ. Бэчээттэнэ илик таабырыннар диэн кинигэ бар. Биһиэхэ бу бичик кинигэ таһаарар кыһаттан уонна буллаҕына биһиги истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр биир таабырын таайтарыахпытын баҕарабыт. Дьэрэ. Дьэрэ. Эрийэн кэлиҥ 32 00 6 16 бэтэр 32 11 6 16 нүмердэргэ таабырыммын аагым. Көрдөөх саҥата суох да кимнээҕэр ырыалаах дьэ бу тугуй күндү истээччилэр көрөөччүлэр эрийэн кэлэргитин кэтэһэбин 32 00 6 16 32 11 6 16 нүмердэргэ Биир таабырын бар. Тэрэ, көрдөөх саҥата суох да, кимнээҕэр ырыалаах. Бу таабырны билэр буоллахытына, эриэн кэлэҥҥит онньуубутугар көхтөн буолуҥ. Холбуубут. Алло. Алло. Аха, дорообом. Таабырын тайдыҥ. Аха. Көрдөөх саҥата суох да кимнээҕэр ырыалаах. Көрдөөх саҥата суох даҕаны кимнээҕэр ырыалаах да. Бу тугуй? Дьэрэ, аха. Биллэххин эрийэн кэлээр, дьэрэ, салгыы. Салгыы холбонуоххайыҥ. Алло. Сөп. Дьэрэ, 32 00 66 32 11 66 диэн нүөмэргэ Айыына бэлэмнээбит. Ромалыын бэлэмнээбит таабырыммытын таайыҥ. Үрдээх киһи били хадара таабырын эппиэтин билэр буоллаҕына наһаа чэпчэки дии саныыр. Чэр өссө таһаарабыт. Алло. Алло, дорооболорум. Үтүө күнүнэн. Үтүө. Ох, чыычаах буолбатах. Хомойох эн Хомойох, аха, сыыһа. А, туох боло? Радио боло. Ох, радио буолбатах. Радион саҥа бөҕөтө буоллаа дии. Өссө видео тарайына мин тайын. Ура, мин кэллим да. Аха, хол... Аха. Ура! Дьэрэ? Дьэрэ? Таврының эппиэтэ? Дьэрэ? Көрдөөх саҥата суох да кимнээҕэр ырыалаах. Ити отон телевизорга иһиллэппин дьэ хаҥам. Тэрэ иһиллэҕин. Эппиэккин эт. Иһиллэбин да. Тохтоо мин аан бастаан маамабын аҕар делибин. Аха. Аха бар суох күндү ийэбин Анна Никитична Легантьеваны итиитик истиҥник иэйэн куойан туран биһиги дьиэ кэргэн уонна уолуҥ Алешка, кыыһыҥ Танюша, сиэннэриҥ просто долгуйан туран эйин эҕэрдэлиибит эҕэрдэлиибит таптыыбыт биир сука маамабытын сыаналыыбыт баар буол доруобай буол диэн Чаана Москваны аҕаман даҕаны баарын ыппытымнаах баката. Отон биһиэхэ бу Саха театрын артыыската Татьяна Легантьева диэн кэллэ. Баһылаах куолаһыттан биллим. Чэр оттон уонна таабырыммытын Алло. Сөп. Билигин халгы иттэн биһиги кыракый тохтобулга барыахпыт доҕоттор. Биһигин кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ, таабырыммытын оттон бэт отурунан эмиэ бириэмэ хааллаҕына онньотуохпут. Эһи толкуйдуу олоруҥмут да. Толкуйдуу олоруҥ өссө биирдэм ааҕан иһитиннэрэбин көрдөөх саҥата суох да кимнээҕэр ырыалаах. Таайан кэллэххитинэ, таайдаххытына эрийэн кэлээриҥ. 32 00 66 32 11 66 нүмергэ. Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр. Эрдэһиттэр биэриини көрө-истэ олороҕут. Эһигини кытта этэ чаастан 9 чааска диэри бииргэ тэҥҥэ буолабыт. Дьэрэ күндү истээччилэрим. Биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Итиэн оттон биһиэхэ манна кэллилэр. Эппиэт аха холбуоххайыҥ. Дьэрэ. Алло. Баян да элбэр хомус. Кинигэҕэ суруллубутунан саамай сөптөөх эппиэти биэрдиҥ. Ол курдук таабырыммыт эппиэтэ хомус буолар. Аха. Дьэрэ, кыйлахпыт. Ким хантан ириэн биһиҥ бүйэ кэлэн холбонно? Мин боллана бу Дьокуускай дьоллоох Дьокуускай куоракка олоробун. Любовь Васильевна диэммин. Мин аха Эҕэрдэбин да. Эҕэрдэбин этиэхпин баҕарабын оттон бу эһээ Лениммит 105 сааһа туолбутунан биһи бары оттон былыргы пионер, октябренок комсомол, пионер оҕолоробут. Онон бу дьэ Лениммит 105 сааһын бадьабаччаларга биһиги субуотунньук бөҕө буолар этибит. Онон дьэ биһиги хаастыы көлүөнэ дьоннору Ленин төрөөбүт күннэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бэйэм буоллаҕына Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээхпин. Бүгүн буоллаҕына биһиги саамай сөбүлүүр, саамай кырдьаҕас саха дьахталларыттан бастакы мелодисткабыт, баас уоҕар ырыаһыппыт, баяниспыт Мария Игнатьевна Константинова 92 сааһын туолар бу Ленини кытта Ленин төрөөбүт күнүгэр эмиэ кини эмиэ төрөөбүт күнэ буолар. Инньэ гынан дьэ элбэх ырыалардаах, элбэх ырыата отон саха сирэ барыта сөбүлээн истэр ырыаһыта. Дьэ эдьиий Марусабытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит сүүһүгэр диэри сүүрэ сырыттын, сүһүөҕүгэр уонна кытаанах доруобуйаны дьэ бу пандемия эндемия диэн ыарыы ылласпатын биһиги дойдубутугар барыта барыта этэҥҥэ турар билигин уонна бүгүн алгыс этиллэр күннэ инньэ гынан дьэ туох баар алгыс үчүгэйин аныыбыт эдьиий Марусабытыгар уонна кини итиннэ эһиэхэ ырыата баара буолуо үс дьүөгэлии кыргыттар диэн ырыаны дьэ бу Сахатын сиригэр холбоон иһитиннэрэргитигэр көрдөһөбүн. Күнүс Бары үтүөнү, бары кэрэни. Күнүс ада хаятар дааны биһиги билигин ырыатын ити көрдөп истээчибит ырыатын истиэххэйиҥ. Баһаалыста. Биһигин кытта бииргэ буолуҥ эрдэһэттэр кытта саҥа үүнэр күнү көрсүҥ. Аҕыс тоҕус алтыан түөрт түөс сүрбэҕэ саҕуһун аҕыс уон аҕыс диэн WhatsApp-ыт нүөмэр уонна 32 00 66 32 11 66 диэн нүөмэргэ курдук биһиэхэ истээчилэрбит Билигин Мария Константинова толорутугар «О, быраас барахсан» диэн ааттаах истэргитигэр ыҥырабыт. Үтүөкэнэ майгылаах, үтүөрэн тыллаах, үчүгэй ыралаах, үмаҕан халата, о быраас барахсан, о быраас барахсан. Истиҥнир миисэдээх эйэҕэс бэйэлээх, эгэлгэҥим төрдөөх имигэс илиилэ, о быраас барахсан, о быраас барахсан. Өлүүдүн мөккүһэ, өлбөт мэҥэҥ илгэлээх күн айы санала, күн ийэ майгыла, о быраас барахсан, о быраас барахсан. Кай кылбын макталбын кайдак тенетехпен талытын керете таланда булбаппын о бырас барахсан о бырас барахсан Мария Константинова толорутугар «О, быраас барахсан» диэн ааттаах ырыаны истэн астыбыт. Ото түгэнэн туһанын Быраастарга үрүҥ халааттаах аанньалларбытыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Билигин оттон хайа баҕар идэлээх дьонтон саамай ыарахан оттон үлэҕэ түгэҥҥэ сылдьар буоллахтара дии. Оннук. Биһи этэн аһарбыппыт, манна бу анал хэштегинэн эһиги бу хэштеги көрөн тураҥҥыт хаарска түһэҥҥэ биһи WhatsApp-ытыгар ыытын хайаатар даҕаны биһиги көрдөрүөхпүт диэн уонна билигин бу истээчилэрбит ыыппыт хаарскаларын эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт баһаалыста О бу билигин аҕай ыыттылар баһылаах дии. Дэрэ. Бу курдук биһиэхэ көрөөччүлэрбит хаарскаларын ыыталлар, биһигини кытта саҥа күнү көрсөллөр. Ол курдук Бүлүүттэн, итиэн биһигини кытта сырда тэҥҥэ аһыы олор аһыы аһыы эһигини көрөбүт диэн астарын кытары кытары биһиги көрөөччүлэрбит бааллар эһиэхэ. Дьара билигин төлөпүөҥҥэ төлөпүөн кэллэ холбонуоҕуҥ. Билигин оттон күнү доҕоттор баарын оттон этэн аһарбыппыт курдук бүгүн Владимир Ильич Ульянов Ленин төрөөбүт күнэ 105 сааһа бу манан сиэттэрэн билигин биһи төлөпүөнүнэн Уус Алдан улууһун кытта быһа холбонуоххайыҥ биһи эрэллээх истээччибит Полина Находкина 500 чэккэ кэриҥэ Ленин төбөлөх значоктаах коллекциялаах эбит ол туһунан кини билигин салгы биһиэхэ кэпсиэҕэ Полина үтүө сырда Үтүө сырданан Эрдэһиттэр. Аха. Полина туох сонуннааххыный, настроениеҥ хайдаҕый? Я всегда Чэ оттон бу эн биһиэхэ эрдэ ыыппыт бу значоктаргын көрөөччүлэрбит көрөн олороллор. Маны баһаалыста кэпсээр. Бу хаһан, хайдах, хаһан саҕаламмытай? Бу диэ, бу мин эдэр эрдэхпинэ, Омскай куоракка олорор эрдэхпинэ, сэттэ арааһа эбитэ буолуо. Хайдах эрэ ол саҕана уотунан коллекционердар диэн ханнык баҕарар хайа баҕарар бириэмэҕэ бааллар этэ. Тиһик кэмбиэр ойуурдуу, кэмсиэт суутар мыныылар этэ. Оны значогу подряд мунньааччылар просто тохту Мин оны Значогу Мустаха обязательно темана дии санаабытым бэйэм оччоҕуна интэриэһинэй буолар диэн. Аха. Уонна тематын таларбын син толкуйдуу түһэн бараммын Ленини талан ылбытым. Ол саҕана саҕаны билигин даҕаны Лениммитин син биир туохха да биэрбэттэр. Ити планетаҕа саамай чахчы биир кэлэн барбыт. Ити диэн өйдөбүлбүн биир баар. Диэхтэрэ даҕаны. Ол иһин Ленин Ленин жил, Ленин будет жить диэн темаҕа оннук ааттаммын коллективын саҕалаабытым. Ол саҕана дьэ оттон киоскалар диэн бааллар остановка аайы. Ол онно дьэ акция бырааһынньыгар, комсомол күнүгэр, сийиэстэргэ, Ленин төрөөбүт күнүгэр саҥа тахсан иһэллэр этэ. Дьону кэрийэ сылдьан атыылаһыы. Аны дьэ автобус кэҥин айаннаан иһэҥҥин ол саҕана особенно дядя наһаа Ленин значогун анньыналлар этэ. Оннук ааттыыллар этэ. Бу Дьэн бу мин бэйэбэр коллектива суох оннук значоктаах киһини көрдүм даҕаны дьэ кини аттыгар тиийэн дьэ сорохтор автобус быһан таххан эккирэтэн кэпсэтэбин сорохторун автобус иһигэр төһө бу значок почему киниэхэ оннук Тоҕо кини маны билигин коллекциялаах дуу, коллекцията суох түмээн анньынабыт диэччилэр элбэхтэр этэ. Продайте иҥин диэн ол саҕана атыы диэн суоҕа, просто дарили в основном. Үөрэ түһэмарына бэлэхтээн кэбиһэллэр этэ. Тоҕо ордук гына мунньан уонна биир көрүҥҥэ бар буолар просто привычка буолбута илдьэ сылдьаҕын коллекциялыыр дьоннору кытта тустарсымнан бараҕын. Ордук гынан табаарыстар, атастар ким булбут аттыбар бар дьонно бары үөрэ-көтө эйиэхэ маннык баар дуо диэбитинэн халан дьэ бурдук мунньуллар ити Осе сымысынан биэс исэкэ сорохторо били хатыыр тирэлээх дьоннор Иһин көҕүрүүллэр оҕо баарыгар сүтэрэ сыта буолуо чоҕордук кэлэр барар хонньуллар көҕүрүүр кэнники билигин конечно наһаа отон харыстыыбын ула хараҕым харатын курдук. Биллэн турар хас биирдии коллекционерга бу маннык мунньар киһиэхэ дии быдан сыаналыыр, чорботор эйиэнэ маннык бу ханнык медаль буолар эйиэхэ? Ээ, дьэ итиннэ бааллар. Наһаа таптыыр, наһаа кыраһыабай историялаах. Итиннэ мин үлэлии сирбэр фотограф баар этэ, отон предприятие фотографа кини дядя космонавтар туохтуур этэ коллекциялыыр этэ. Дьэттиэн хардата бэйэ-бэйэбитинигэр киниэхэ космос туһун туһуллум да кини диэттэлээбитэ. Онон киһитин бэйэтин сирэйдэр билиҥҥэ дылы диир. Наһаа үчүгэй уонна олох саамай таптыырбыт ийэм ийэбит кэриэс курдук буола ийэм наһаа таптыыр этэ били дьэ пластмасс дии Ульянов ырыата. Наһаа наһаа үчүгэй, наһаа наһаа киһи дууһатын тыытар олох хайдах даҕаны диэн начала. Полина, оннуттан бу биир эн бу маннык хассыр да бу уһуктар ньымалаабыккин, ону көрдөрөбүт истээчилэр билэр. Бу төбөҕөр тураҥҥын бу туһунан баһааста кэпсээ эрэ. Мин төбөбөр эрэ турбатыгар буолбатахпын. Мин өрө көтөрүм итиннээҕэр элбэх. Осенам мин Биээн аҕыс, биээн биэс, биээн аҕыс сааспар арааһа буолуо. Олох сүһүөхтэн ыалдьыбыттар. Миэнэ барыта киһиттэн атын киһи киэнэ киһиттэн атын икки киэн тобукпунан төрүт үнтү бэйэлээн хаамтарбат буолбута. Балыыһа киирээдьибитим. Онтон хаҥас илиим били олох санным тугунан араас тэҥэ хаахха биэрэн олох хамнаппат оҥорбута. Аһа, ыксаан дьэ манна систиэмэлээн көрөн центрбар бараммын үс мааһы атынтан атын мааһы кэлэн тоҕо тахсына куорат икки туохха хирург манна бөһүөлэккэ кэлэн хата быраҕыттара куораттар этилэр эдэр дьоннор этэ эдэрчи түрдэн чулаахтыйдын кытта биирэ нуучча биирэ саха мин нууччатыгар дьобус гынаабытым уонна ыйыппытым маннык три смотри там что-то я понимаю это все возрастное но Я не согласна, билиҥҥэ маннык буолбут диэтим аха. Улаатахтарын конечно, гулуса тонтор кэнникэмҥэ сылдьыбытынан барар диэтэҕим дии. Ону кини эттэ, дьэ киһиэхэ кыра да толчок наада буолар эбит. Эттэ, эттэ ыалдьар диэн баран көтөҕө ары илиигин атаххын барытын үйэҥ тухары ыалдьыаҕын. Ити сэргит олох зарядка оҥоруохтун наада. Хайар да ыарыыны тулуйаҥҥын барытын уонна илиигин буллаҕына олох сатан тулуй-тулуй өрө көтөх илиигэр онтон гулустан киэлигэр мен мас арыыларын ылбытым. Иэнэ деревенскэй дии буоллаа дии. Бүгүн эргитэр дьон онтон барыта тоххолаабыт. Полина яха махтанабыт. Бүгүн эриэҥин биһиэхэ аттан бу кэлиэксийэ, нитин отон ити сүһүөхтэргэ ньымаан туһунан биһиэхэ кэпсээбиккэр. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал буолуохтун өссө даҕаны биһиги эрэллээх истээччибит. Мин бэйэм группаларбар, аха, мин Омскай группа айар группа бар, аха, Аха. Биһигини кытта Уус Алдан улууһуттан быһа холбонуу буолла. Биһиги эрэллээх истээччибит Полина Находкина 500 кэриҥэ Ленин төбөлөөх значоктаах коллекциятын эһиэхэ көрдөрдө. Дэрэ? Уон ото күнү доҕоттор билигин биллэн турар кыракый тохтобулга урахпыт, ол кэнниттэн күөх караҥ радиотын ньөхпүт, биһини кытта бииргэ тэҥҥэ олун. Сирин олохтоохторугар, ытык мааны ыалдьыттарыгар эһиэхэ үтүө сарсыарданнан, эҕэрдэ буолуохтун, Туйбаада хочотуттан дэһэтэр биэриттэн бүгүн Айыына Татарина буонна. Уонна Амор эһигини кытта бииргэ буола олоробут. Дьэрэм, биһиги истээччибит ити Полина Находкина наһаа үчүгэй коллекциятын, значок коллекциятын 500-тэн тахха значогу мунньубут эбит. Онтон элбэх паайа киһи кыдьык бары да буолбаккаларыттан хин элбэх киһи ону-маны коллекциялыыр буллааҕа дии. Оннук. Отон Айына холобура эн маннык тугу мин коллекциялааччыҥ оннук тем баар булача дайыха. Мин буоллаҕына аҕыйах сыл аннараа өттүттэн хэп 2-3 сыл буолла баһылаах. Билеттэри мунньабын. Киинэ кэнинде. Киинэ, театр, кэнсиэр, ти самолет, оннук маннык чэ. Билеттерин мунньабын уонна пригласительнайдары холору доҕотторум свайбалара эбэтэр эдьиийдэр, убайдар юбилейдэрэ диэбит курдук. Онон туган буоллаҕына маннык хаартыска альбома баар диye. Ол ол онно маннык барытын угаһаджабын. Онотон билигин отон билигин угар арабылаам диэн онтон кэнники баҕар көрөргө үчүгэй буолуо диэн онтон эрэнэбин. Онтон бу ханнара сылдьыбытым ол кэнсиэр маннык этэ диэммин оҕолорбор баҕар сиэннэрбэр көрдөрүөм диэммин. Мин буоллаҕына ити элбэх паай ити артыыстарын коллекциялыыларын аахпытым һэ. Ону ити Роберт Дауни младший диэн артыыс баар дии Голливуд артыыһа. Железный человек онньур киһи. Һэ. Кини буоллаҕына куклалары мунньар эбит. Һэ, бұны хайдах эрэ маннык хаартыската баар һэ. Хос дьиэтэ дуу туга дуу чэ һэ. Бүттүннүү кукланы хайдара киһи билбэппин мин холобура мин тус бэйэм куклалартан куттанабын һэ. Аны улаана хайдара дьон хин биир киһи киһи араас буоллаҕа дии. Онтон холобура ол оннук мунньар эбит диэн мин хайдара билем дьиктиргии көрбүтүм хайдара санаабар кини наһаа биле эр киһи эр киһи курдук буоллаа дии. Онтон. Манна бу истээчилэрбит суруйаллар. Полина Ленин туһунан коллекциятын кэпсээнин истэн олус диэн астынныбыт, үчүгэй, үйэлээх коллекцияны мунньубута кэрэхсэбиллээх дьыала, улуу эһээбит Ленин аата умнуллубатын биир туоһутунан буолар. Полина дьарыга элбэх, хоһоонньу, тараас эрчиллиитэ элбэҕэ киһини сөхтөрөр. Александра бүгүн инник биһиэхэ суруйар. Үтүө күнүнэн кыыспын Алисияны таптыыр кэргэммин Никаны үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Эрдэһэтэргэ эҕэрдэ залга телевизорынан эһигинниин кухнябытыгар араадьыйаннан куруук бииргэ барбыт хос аайы көстөҕө тиһиллэҕэ тенистээччибит суруйар. Салгыы ой манна миэхэ туох ыйым биэрбиттэр эбит бу сыыһа сыыһа аҥара наһаа элбэхтэ чэрэ диигин диэбиттэр бырастыы гыныҥ оттон киһи элбэхтэ аҥарар тылын хороҕор бэйэтэ билбэккэ хаалара. Бүгүн оттон биһа иэнаны кытта иккиэн бу бастакыта кыбыт онон сыыһалар баар булуохтарын өп баһалыста бааламан. Салгыы өссө биһиэхэ бу WhatsApp-пытыгар оттон бу күөх экраҥҥа суруллар буолан оттон элбэх кэлэр оннуттан хороҕон аахпат буоллахпытына бырастыы гыныҥ диэхпитин баҕарабыт. Билигин Сөп. Онотон күндүс тәчилер алгы бу эһиэхэ маны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бичик кинигэ кыһатыттан бүгүн бу туох кэлэн сытар диэн эһиэхэ кыратык билиһиннэрэр буоллахха бу остуол оонньуулар хэп бу хаха иһэринэн күлэйдиибит диэн путешествие по Якутии диэн манна холобура били туох этэй Дэриэбинэлэр сир били тугу барҕаан диэн Аха. Били ахсааннаах кубигы барҕаан онно хаста хаабар быһаран баран манан холобура бу ытык ирдэринэн бу хаамаҥын ким бастакы от пунта пун быт ибики кыһылаах булар диэби курдук уонна бу олоҥхо диэн Онньууру көрөҕүт эһиги олоҥхо ыллыктарынан айан диэн остуол мүччүргэннээх онньуулара. Маны оттон эһиги дьиэҕитигэр олороҥҥут эрэ бичик кыһытыттан акаастаан ылыҥҥыт тускутар туһаныаххытын сөп. Итиэннэ Якутяне герои Советского Союза диэн бу бэт саҥа таххыбыт туу көрөҕүт хартыыналары мэтириэттэр бааллар манна бу хаха иһин чулуу дьоно маны эмиэттэн көрөҥҥүт эһиги элбэҕи билиниэххитин сөп. Салгы биһиэхэ түлүпүөннэн быһа холбонуу бар. Баһалыста биһиги биир идэлээхпит шеф-редактор Альбина Афанасьевна Тарабукина баһалыста. Альбина. Үтүө күнүн Амор, итин Айыына, Саха сирин истээччилэрэ, бүкэ баргытын биһиги бүгүн Сир Ийэ күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны ийэ айылҕабытыгар, сир ийэбитигэр сүгүрүйэн бүгүн биһиги маннык балысхан олоххо бигэ тирэхтээх буолабыт. Оттон бу күн историятыттан кэпсиэ эбит буоллахха, өссө 2009 сыллаахха аан дойдутааҕы ассамблея 69 сессиятыгар бу күн аан дойдуга баар буоллун диэн анал ыйаах таһаарбыттар. Онтон ылата бу аан дойдуга сир ийэ күнэ бэлиэтэнэр. Оттон билэргэ курдук сир үйэҕэ биһиги сүгүрүйэрбит тухары киниттэн аһаан, киниттэн бигэ тирэх ылан алгыстанан олоробут. Саха эрин историяттан кэпсиир эбит буоллахха, биһиэхэ холобур Сунтаар улууһугар культура туйгуна Им Екатерина Николаевна сир ийэҕэ сүгүрүйэн соҕотох бэйэтэ тыһыынча маһы олордубута. Ол эбэтэр кини ити маһы олордоругар аан маҥнай бэйэтин тиэргэниттэн, урууларыттан, аймахтарыттан салгыы экология оскуолатын үөрэнээччилэрин кытта, онтон өссө тэрилтэлэринэн, нэһилиэктэринэн барыта бу алта уонуттан тахсыар диэри тыһыынча маһы олордон кэллэ. Эмиэ итинник үтүө киһи сирэйэҕэ махтанан Мохначевскай Амма улууһугар эмиэ бочуоттаах бу курдук тыһыынчаттан тахса маһы олордубут киһи баар. Оттон быйыл Улуу Кыайыы 75 сылынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студеннара эмиэ бу сэрии сылыгар сэриигэ барбыт бэтэрээннэр ааттарын үйэтитэн мас олордуохха диэн ыҥырыылаахтар. Онон кинилэр Кыайыы 75 сылыгар ыам ыйын тохсус күнүгэр нэһилиэктэринэн мас олордорго ыҥыраллар. Ол эбэтэр сир ийэбит хас саас аайы күөҕүнэн чэлгийэн Сир этэҥҥэ биһигини кытта барыта күөх чээлэй турарыгар баҕа санаалаах итиэннэ буойуттар ааттарын үйэтитэр сыаллаах итинник мастары олордуохтара. Эмиэ бүгүн муус устар 22 күнүнэн биһиги Эдьиий Дуорабыт илдьитинэн бу айылҕалыын кэпсэтии арчыланыы күнэ. Ол эбэтэр бүгүн биһиги дьиэбитигэр. Бэйэбит алаадьылаан, үчүгэйкээн сыты таһааран, буруону таһааран эбэлэртэн көрдөһөр күммүт эбит. Саас хаар муус уутун эбэлэрбит үөһэннэн, алараннан, атын сиринэн ыыппакка, эбэлэрбит бэйэҕитигэр тардынан, урукку хааҕытыгар, чөлгүтүгэр түһэрэргитигэр көрдөһөбүт диэн биһиги итинник баҕа санааны куйаарга ыытыах тустаахпыт. Быйылгы саас улахан тоҥоруута суох сылаас сымнаҕас буолан, сир-дойду өҥсүйэригэр көрдөһөбүт диибит. Итиэннэ ааҥнаан кэлбит бу куһаҕан дьайы киллэрбэккэ, атын сиринэн аһаран ийэ сирбит арчылаа, араҥаччылаа, алҕаа диэн бүгүн маннык биһиги бэйэбитигэр үтүө санааны иҥэринэн куйаарга ыытыах тустаахпыт. Онон сир ийэ аан дойдутааҕы күнэ бүгүн бука бары биһиги куйаары кытта биир ситимнэнэн ийэ сирбит чэлгийэ турарыгар баҕа санаабытын куйаарга тиэрдиэх тустаахпыт. Ийэ сир күнүнэн! Махтал Альбина Тарабукинаҕа ити курдук биһиэхэ быһа холбонон кини сир ийэ күнүнэн биһиэхэ интириэһинэй чахчылары кэпсээтэ. Уон оттон салгыы биһиэхэ истээчилэрбит мэтириэттэрин ыыталлар биһигини кытта тэҥҥэ түһэрэннэр, эрдэһиттэр кытта бииргэ диэн бу көрүгү курдук маҕан халааттаах аанньаллар тураллар буһулаах бука диэн хэрийдэххэ үтүө сыырданан эҕэрдэ халгыбарыккайыҥ Мин WhatsApp илдьиттэрин ааҕыам дии. Дэрэ. Күн күбэй ийэбитин, эбээбитин 63 сааскын туолар кэрэ бэлиэ күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, сиэттэриҥ бука бары аймах дьонуҥ аха хомойуох иһин ааттарын суруйбатахтар. Билигин биһиэхэ төлөпүөнүнэн эҕэрдэ кэллэй. Таһаарабыт алло. Алло. Алло, үтүө хасырда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эҕэрдэҕин истэбит. Биһиги Хатас нэһилиэгин олохтооҕо сайаҕас саҥаспытын, Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылааҕа Мария Васильевна Григорьеваны 80 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн халыҥ аймахтарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бу күн биһиги улахан эдьиийбит Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Чамча олохтооҕо Анна Никитична Легантьева эмиэ төрөөбүт күнэ. Итиэннэ Хатаска култуураҕа өр сылларга үлэлээбит Елена Семеновна Егорова эмиэ төрөөбүт күнэ. Кинилэри бука барыларын суулуу тутан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна барыларыгар ып-ыраас халлааны, сып-сылаас сыһыаны, кыбыс-кытаанах доруобуйаны, тобус-толору дьолу баҕарабыт. Махтал. Өссө биир истээччибит эрийэн кэллэ. Көрөөччүбүт. Алло. Эрдэһиттэр да? Эрдэһиттэр. Бу Ирина Тургутова эрийэбин, Якутскайтан. Ити мен подругам, дьүөгэм Полина Находкинаны кытта доҕордоспуппут ровно төрдөн сэттэ сылыгар барда. Мен кинини тыыннаах свидетель мен баарбын. Кини буоллаҕына Омскай куоракка икки значоктары хомуйбута. Кини даже автобуска айаннаан иһэн урут уолаттар дядялар значок кэтэһидэр буолааччылар. Ону сүүрэн тиийэн суумкатыгар куруук запасной значоктардаах буолааччы. Ол значоктарын ылан буоллаҕына атастаһааччы. Уонна ити кини коллекцията биир дипломат барыта бу миэхэ дьиэбэр сытар. Кини миэхэ сохранениеҕа аҕалбыта. Онон тыыннаах сибидиэтэн мин баарбын. Ити дьүөгэм Полина Бакотина саҥарабын. Уонна бүгүн кийиитим төрөөбүт Татьяна төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уолу доргуну баҕарабын. Махтал. Сөп, махтал. Өссө биир истээччибит эҕэрдэтин ылабыт. Холбуоххаҥ алло. Дорооболорун. Аха, дорообо. Биһиги бүгүн тапталлаах ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин олохтооҕун Захарова Анастасия Ивановна 85 сааһын туолбутун эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Доруобай буоллун, биһиги биһаттыбытыр өссө даҕаны үөрэ-көтө сырыттын, өр. Сөп махтал. Таптыыбыт, халдыыбыт. Аха, дьэрэ Хайатар даҕаны истэн күндүстээччилэрбит. үөрбүтэ көппүтэ буолуо дии. Оннук истибитэ буолуо диэн эрэнэбит. Оннуттан күндү истээччилэрбит эрийэн кэлбиккитигэр, көрөөччүлэрбит көрө олороргутугар махтанабыт. Манна истээччилэрбит бу биһиэхэ эн биһиккибитер анаан хуруйаллар. Айына мур бэкки таҕат быһыы болар кынаттыыгыт. Махтал буолуохтун. Кырыһыбайгыт тэбэттиэбиттэр. Айкада. Кыбыс тымаң маладьыастар астырдаттан үөрэн-үөрэн ахан олоробут. Ситиһилер баҕарабыт диэбиттэр. Баһыыба. Итиэн оттон бу истээчилэрбит хаарыскаларын ыыталлар. Монотон хайатардаан кэлэр бу биэрилэрбитер биһи көрдөрүөхпүт доҕоттор. Аха, күндү истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит Дьокуускай куораппытыгар аҕыс чааһы 5-6 мүнүүтэ ааста. Уон оттон күндү доҕоттор. Бу күн тулаҕа тубустуун, баҕарбыкыт барыта баар буоллун, оҕолоргут, сиэттэргит, таптыыр киһигит аттыгытар баар буоллун үөрүү, көтүү эрэ аргыстанын. Бүгүн этиспит даҕаны иллэстин, ыалдьыбыт даҕаны түөрдүн, барыта санаа хоту буоллун. Хас саҥа үүнэр күнү эрдэһэттэр кытта. Бииргэ таарыҥ. Бүгүн эһиэхэ анаан Айына Татарина уонна Амор, эһигини кытта бииргэ буолуут. Аныгыскы эфиргэ Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Күөх чэлгин хонуга.